ក៏ថាគុំព្រះពុទ្ធទេធัวព្រះសង្ឃសូមសូមកាលអំណរកាយវាចាជិតសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជំរួមភាសាសម្រាប់កັບផ្សាយនៅពេលព្រឹកនេះគឺជាការបកស្រាយអំពីពាក្យនិងខ្លឹមសារក្នុងកិច្ចប្រឹងប្រែងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសដែលបងប្អូនជំរួមភាសាអាចចូលរួមជាមួយនឹងពួកខ្ញុំទាំងពីរនាក់បានផងដែរតាមរយៈការសរសេរជាខមមិនដែលអាចចូលរួមជួយបកស្រាយពាក្យខ្លឹមសារឬក៏ការសរសេរជាសំណួរដើម្បីបានយកមកធ្វើការជជែកគ្នាហើយបើបងប្អូនជំរួមភាសាអាចចូលរួមនៅក្នុងការសរសេរពាក្យបកស្រាយអ្វីដែលពួកខ្ញុំកំពុងតែបកស្រាយដល់គឺរត់តែល្អដែលអាចធ្វើឲ្យចំណែកនៃការផ្សាយនេះរត់តែ miễn tụng lệ tâm lô khỉa tiếng bốc xóm chỉ nè chạy rộng lê chỉ nè đi dây nâng bọc bốn chân rộng bì xa cứ chỉ nè đạp có bản đây bà ai bà xu xùm nua môn ở vậy để bốc xóm bọ xa chọp hơi có đau bình chân mà tệ yếu bó nè chùm nói tặng ọc nâng có bản đây cứ ngay ní trừ bọn to không có bọ xa bẹp bọn nâng mịt ra tí bí tùm bò bì rồi chật xa bí nâng không cách bồn bình ទេតន្តនឹងការការពារអធិបតេយ្យភាពបូរណភាពឯករាជ្យភាពជាតិនៃកម្ពុជាដែលចំណុចនៅក្នុងការបកស្រាយនេះគឺជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជាដើម្បីធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់អធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យបូរណភាពភាពអំណាចរំលោភបានឯដែនដីរបស់រដ្ឋដ៏តៃទៀត nơi nề tí an pro lưng nội dụng bài chiếc khmai hồi thằng ngày ní cư chia thằng ngày bốt bàm buôn rôi khai miệng xê chân nằm chút chát thơ sạ bốt sạ kà rai bì bòn bàm rôi học sập buôn rồi chia thằng ngày tí bàm buôn khai thnú chân nằm bì bòn mà phầy thua gặp sai bì mong bàm bì gần lá tất đo mong bàm bây gần lá rồi có ách lơ hà sài lơ gà bộ sài ពាក្យខ្លឹមសារក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសម្រាប់ឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីបងប្អូនអាចចង់បានសៀវភៅពីពួកខ្ញុំទៅសូមដាក់លេខទូរស័ព្ទអាស័យដ្ឋានហើយសម្រាប់បងប្អូនទាំងឡាយណាដែលចង់យកឯកសារនេះ print ខ្លួនឯងដោយមានប្រាំភាសាគឺភាសាខ្មែរភាសាអង់គ្លេសភាសាបារាំងភាសាចិនភាសារុស្ស៊ីសូមធ្វើការសរសេរសារបញ្ជាក់មកពួកខ្ញុំ មានឯកសារច្បាប់ផ្សេងទៀតដូចជារដ្ឋធម្មនុញ្ញក្រមរដ្ឋប្រវេណីក្រមព្រហ្មទណ្ឌជារួមឯកសារច្បាប់ដែលខ្មែរមានបងប្អូនមិនបាច់យកពីពួកខ្ញុំក៏បានដែរគឺយកពីក្នុង website របស់ព្រឹទ្ធសភាគឺមានការបង្ហោះនៅទីនោះទាំងអស់ទាំងរដ្ឋធម្មនុញ្ញតាំងពីឆ្នាំ 47 មកក៏មានការបង្ហោះចូលទៅក្នុងនឹងផងដែរហើយនឹងសៀវភៅប្រវត្តិសាស្ត្រ robot lộc ta văn đi cả on sư phao sụ bân nâng cá bật bằng ôn trong an bị phục chấm xung thuộc cả đạn lễ cầu pin ní phục chấm đo cầm nứt xung đạp bằng ôn chân rùm phía xa ao miên vạch chân an ocrom xung đạch song chuôn nát mà nẹt mùi à tụm hôm tôi chưa có tụm hôm thốn đâm bay dục mọc thuộc cả huyền bị khmai đại ai thuộc cả chuột thả bộ dương riêng biệt khoái hơi nâng riêng biệt khoái đài bằng đài chia phía xa chút bạp nâng không cách bông biên xong để phép thì còn bởi đi đâm bây rốt đẹp bằng thêm tùm ngôn ở kia thà nâng không vạch nà nó có cứ bán xe bẹp này tại không cách bông biên ní cứ miên nè cho hạt thả lê khà cứ miên bị phộp lộc ạ nó vọt cứ miên ông ca xạ bởi chi chết đấy chứ nế ai thuộc cả đào tùm tâm khí thì ca riêng biệt nâng ca riêng chút bạp tới chứa mùi chân rùm phía xa ហេតុអ្វីការពារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីហេតុអ្វីត្រូវចេះអក្សរហេតុអ្វីត្រូវចេះនឹងយល់ខ្លឹមសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីមានហេតុផលច្រើនតែជួនគំនិតជំនួមភាសាហេតុផលបួនយ៉ាងដែលពួកយើងត្រូវតែធ្វើអ្វីអ្វីគ្រប់បែបយ៉ាងជំនួមភាសាអាចមិនធ្វើតែពួកខ្ញុំបានធ្វើមួយពាន់ 212 ទៅមុខជាដរាបមានគោលដៅមួយកំណត់ទុកជាស្រេចហេតុធំជាងគេព្រោះអក្សរនេះគឺជាអក្សរដែលកើតចេញអំពីវីរៈភាពកើតចេញអំពីការលះបង់នៅជីវិតរបស់វីរៈជននិងវរៈជនខ្មែរកើតចេញអំពីឈាម
ដែលខ្មែរហូចន្លោះ75ដល់75ប្រមាណជាជាតិកណ្ដាស់លានត្រូវបានគេសម្លាប់ដោយការទម្លាក់គ្រាប់បែកដោយការចោទប្រកាន់ថាពួកវៀតកុងវៀតមិញវៀតកុងវៀតមិញពួកអាទៀវគីយួនខាងត្បូងពួកអាមេរិកាំងចក្រពត្តពួកចិនឡាពួកសាសនេះត្រូវបានគេចោទប្រកាន់គេចោទប្រកាន់គេចោទប្រកាន់គេលាពណ៌ហើយយកទៅសម្លាប់ចោល75ប្រាំបួនបីឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃអស់ប្រមាណជាមួយចុចប្រាំពីរលានទៅ3.3លានអ្នកជាចំនួនពលរដ្ឋដែលភាគច្រើនគឺជាមន្ត្រីនៅសម័យបារាំងសម័យសង្គមរាស្ត្រនិយមសម័យលន់នល់ដែលត្រូវបានជាប់ចោទថាជាពួកចក្រពត្តិអាមេរិកយកទៅសម្លាប់គ្រូបង្រៀនសាស្ត្រាចារ្យវិជ្ជបណ្ឌិតទស្សនវិទូប្រវត្តិវិទូនិយាយរួមបញ្ញវន្តអ្នកចេះដឹងទាំងអស់មិនមែនចាំតែចេះអក្សរទេសិល្បករជាអ្នកចម្រៀង ជាអ្នកដែលចេះដឹងរឿងសង្គមខ្វាយខ្វល់អំពីរឿងជាតិឲ្យតែនរណាខ្វាយខ្វល់អំពីជាតិគេយកទៅសម្លាប់ចោលទាំងអស់ដោយជាប់ចោតពីបទក្បត់ជាតិគឺជាពួកចក្រពត្តិចុងឆ្នាំ76ដើម78ខ្មែរត្រូវបានចោទថាជាយួននឹងចិនម្ដងអ្នកដើមឆ្នាំ75 78គឺចោទថាខ្មែរជាពួកចក្រពត្តិចុងឆ្នាំ76 78ចោតថាខ្មែរគឺជាពួកយួននិងពួកចិនទីបំផុតយកខ្មែរទៅសម្លាប់79 80 79មកខាងដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមេសម្រិនចោតមកខាងទៀតដឹកនាំដោយរដ្ឋាភិបាលត្រីភាគីលោកពលពតអ៊ីងសីគីសំផនសម្តេចសៃនុនិងលោកកៅសឺនសានថាជាពួកចិនពួកអាមេរិកាំងពួកសៀមពួកវៀតទីនិយមចំណែកឯរដ្ឋាភិបាលត្រីភាគីរបស់សម្តេចសៃនុលោកកៅសឺនសាននិងលោកខៀវសំផនពលពតអ៊ីងសីចោតក្រុមលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមេសម្រិនថាជាពួកអាយ៉ងយួនគឺ ឲ្យយួនចូលមកឆ្លៀនពៀនកម្ពុជាឡាជីវិតខ្មែរស្លាប់មិនតិចជាង40នាក់ទេអាចចូលក្បាលលានជនរួមភាសាមូលហេតុដែលពួកខ្ញុំត្រូវតែការពារអសរដែលសរសេរក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនេះព្រោះទាំងញើសទាំងទឹកភ្នែកទាំងឈាមអាយុជីវិតទាំងសេចក្តីព្រួយទុក្ខសោក ទីរុនដកម្មទួនដកម្មការចោតប្រកាន់ការវាយប្រហារការរំលោភនៅសេចក្តីថ្លៃថ្នូរក្នុងនាមជាមនុស្សជាតិដែលពូជនោះជាពូជនិយាយខ្មែរបានជាជនជាតិដើមភាគតិចជាជនជាតិភាគតិចជាជនជាតិខ្មែរកម្ពុជាក្រោមខ្មែរលើជាខ្មែរកណ្ដាលគឺគេយកពូជសាសន៍នេះយកទៅប្រឡាយហើយគេចោតប្រកាន់ថាជាជនក្បត់ជាតិហេតុផលទី 2 ដែលត្រូវយកអសរនេះយកមកពន្យល់ចែករំលែកពន្យល់ចែករំលែកពន្យល់ចែករំលែកពន្យល់ចែករំលែកចែករំលែកបំរើបរទេសទីច្បាប់មួយដែលចុះហត្ថលេខាដោយលោកហ៊ុនសែនសម្តេចសីហនុលោកខៀវសំផននិងលោកសឺនសានគ្រប់ភាគីទាំងអស់ភាគីលោកហ៊ុនសែនគ្រប់គ្រងដោយយួននិងសូវៀត ភាគីសម្ដេចសីហនុគ្រប់គ្រងដោយចិននិងអាស៊ានភាគីលោកតាសឺនសានគ្រប់គ្រងដោយអាមេរិកអឺរ៉ុបនិងអាស៊ានភាគីត្រីភាគីគ្រប់គ្រងដោយអឺរ៉ុបអាមេរិកាំងបារាំងអង់គ្លេសជប៉ុនអូស្ត្រាលីឥណ្ឌាកាណាដាចិនជនរួមភាសាភាគីខ្មែរទាំងអស់ចុះហត្ថលេខាក្នុងឯកសារមួយក្នុងពេលជាមួយគ្នាមានម៉ាឡេស៊ីឥណ្ឌូនេស៊ីហ្វីលីពីនសិង្ហបុរីនៃតំណាងប្រទេសជប៉ុនអូស្ត្រាលីឥណ្ឌាកាណាដាឡំងប៉ូឡូញហូឡង់ប
chia cái cô của bay moan tia chia sát đèn chán chia rút cả chiết chia xoay là một là hong đông rồi coi chia mà nụ xạ luôn nơi ắt bắp lồ mử tao chia mà nụ ấy xua khuôn anh chơi khuôn anh miên tia miên đây xài chồng ca miên ạ cho là nạ trọp tại miên cho bắp tổ tù xoá xạ luôn nơi tay cùng đăng nè thơ đầm na lờ phơ cho ra cho phơi cô của bà mà nụ phơi ạ cả của bà mà nụ xạ thơ đầm na cho ra cho đời miên cho bắp ắt che cho bắp ắt vô cho bắp lồ mờ mờ ta nẹ che cho bắp nừng nẹ ắt che cho bắp mùi nang nghi kêu sạ đời ạ chết tạ nà chiến
bắp ní ở trên cái bọt dường tì tụi bây kì không bằng cái cây ọt cao tiệt vì không bị rọt thoa một nình nè cách phổ biến xanh thì biết được không bị không rọt thoa một nình rọt thoa một nình rọt hà ba cái cây bằng bay đong à bốc chìm mùi nâng cách phổ biến bằng bay mình hai bốn bẻ bốn đọc bằng bốn bốc bị rất cứ đọc đong à tại ai cả xa ní cây một cao trong cái đó hai phía kia hạt lấy khay cho mình điệp rọt bọt tì khẳng đầm một cho hạt lấy khác cải phải trong lúc cháu trong sập bồ lập hiếp trong bánh chập sập bồ lập hiếp viết đâu tại hai phía kia hạt lấy khay đừng ăn luôn dùng cho hạt lấy khác làm gì cháu chỉ ai cả sao tập chia vật thọ tập viết chỉ cho bạn hay chỉ cho bạn mui để đánh yuan xiêm lao pro cô tắc đây không ai ở không ai mình chỉ ai cả sao mui đánh yuan xiêm lao chân american soviet chụp rum lốp ạ thấp bạ tay giờ phiệp chụp pra pra này vô bay không ai đâm bay bẩm rao để giỏi vũ khí chỉ ai cứ sang mũi bằng cao nơi cao bao sao xe đây trong đây bằng cao cho bác đọc thạc thoa bộ đinh bởi chiếc trong đây bằng cao sắp phía bi phía bay mình mến hạ sắp phía đôi bộ mùi bằng cao cao đắc non tạm bẹp xe đây bởi hụ bạ mình mến ai cả bạ chỉ ai cứ sang bằng cao dân là cao special rapporteur này đây cao bởi ông cao thạc chiến Officer High Commissioner for Human Rights ủng đoạn sản ông cao thạc tôi một chút sở thị một ông cao thạc viện đảm bay tam đan ca trụt bình nất nơi cao ạ nơi vọt sở thị xe đây phía bởi bác bộ đọc không ai đòi đọc thạc phía ba ជាឯកសារសម្រាប់ប្តឹងផ្ដល់ទៅតុលាការអន្តរជាតិក្នុងការការពារព្រំដែនទឹកព្រំដែនគោកនិងព្រំដែនអាកាសរបស់ខ្មែរក្នុងការធានាការពារដល់អាជាក្រិតភាពរបស់កម្ពុជាមិនឲ្យមានវត្តមានកងទ័ពឬក៏បុគ្គលិកយោធារបស់បរទេសណាមួយទាំងជំនាញការចារកិច្ចរបស់ពួកគេនៅក្នុងការបញ្ជាក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកនាំខ្មែរគេសរសេរឆ្អិនល្អណាស់ម៉ត់ល្អណាស់លក្ខណៈណាដែលខ្មែរចេះខ្មែរដឹងខ្មែរយល់ខ្មែរនឹងដឹងថាតើដល់ផ្លូវណាហើយ កុំចូលចិត្តស៊ូថាបើចេះហើយធ្វើអីបើមិនទាន់ចេះទេមិនក៏ប្រញាប់ចង់ដឹងធ្វើអីម្លេះហេធម្មតាស្រូនរៀនគេរៀនចង់ចេះដើម្បីយកធ្វើអីហើយអើបើចង់ដឹងអញ្ចឹងនិយាយឆ្លើយទេចេះច្បាប់អត់ចេះច្បាប់មួយណាភាសាជាងចេះច្បាប់នឹងអត់ចេះច្បាប់មួយណាងាយចាញ់បោកគេជាងចេះច្បាប់នឹងអត់ចេះច្បាប់មួយណាដឹងខ្ចល់ពេលដែលមានការរំលោភដឹងអំពីវិធីសាស្ត្រប៉ណ្ណឹង ឆ្លើយចឹងទៅប្របាក់អីមិនខ្មិចចេះច្បាប់នឹងអត់ចេះច្បាប់តើមេដឹកនាំក្បត់ជាតិឬក៏មេដឹកនាំស្នេហាជាតិសบายចិត្តណាបើអត់ចេះច្បាប់មកបើអត់ចេះច្បាប់តើមេដឹកនាំស្នេហាជាតិឬក៏ក្បត់ជាតិដែលស្រឡាញ់ខ្មែរដែលសบายចិត្តឆ្លើយសំណួរនឹងទៅប្របាក់ស្រីណាផានិតបងកែមអិនបងសាងបញ្ញាជន់រួមភាសា 3. ហេតុអីបានជាការពារអសរខ្មែរហេតុអីបានជាការពារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសណាទី1អំបញ្ញមិញគឺច្បាស់ហើយណោះគឺញើសឈាមទឹកភ្នែកទុករួយរបស់ខ្មែរបានបង្ហូរជាងពាក់កណ្ដាលនៃមនុស្សខ្មែរ 7.49 ដល់3.04សុទ្ធតែជាអ្នកស្នេហាជាតិសុទ្ធតែជាអ្នកដែលលះបង់ជីវិតដើម្បីជាតិហើយសុទ្ធតែជាបញ្ញវន្តសុទ្ធតែជាខួរក្បាលមនុស្សដែលមានខួរក្បាលស្លាប់មនុស្សដែលជាអ្នកប្រាជ្ញម្នាក់ហើយនឹងស្លាប់មនុស្សដែល ជាអ្នកមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃលក់ជាតិរាប់ម៉ឺនរាប់សែនអ្នកមួយណាគួរឲ្យស្ដាយជាងជន់រួមភាសាអាចស្ដាយអ្នកដែលប្រមឹកផឹកមិនគិតមុខគិតក្រោយឆ្កែលឹតមាត់មិនមែនអ្នកផឹកហ្នឹងអាក្រក់ទេណាពេលជាក់ហើយខ្ញុំនិយាយរឿងការការពារជាតិខ្ញុំនិយាយរឿងអ្នកផឹកអាក្រក់ទេខ្ញុំនិយាយរឿងថាឡើយបើផឹកស្រវឹងផ្កាមុខឆ្កែលឹតមាត់ពេលដែលបរទេសមកឈ្លានពានទៅការពារជាតិកើតទេតាន់ទេខ្ញុំនិយាយរឿងអ្នកស
lụa chiết có bọt chiết mà ngay cứ tập phải lụa chiết lụa chiết lụa chiết pê đại trâu tờ ca phê chiết tư mình đã ăn tờ ca phê chiết cao đấy ba bà bùa khi này lụa chiết ở hải bục rồi lui ở hải kì miên chê tận hài na tờ ca phê chiết thế bùa kì kì miên chê tận hài rồi mấy kì lụa chiết có bọt chiết nó tỏ hãy thôi thì bây ca ẩm phí chiết chạp ổn đại chiết hãy đấy bằng chiếc bộ dương không bằng ca phê mà lấy bùa chạp cư chiết đậm nó sai luộc xong đường xi luộc hôn sáng chua khi nia đo ta à liên pan đây cái đó bằng nơi tại chê mai ơi khi nia là đi pui khi nia sai cao đồng nó sai á cái nắp phạt xong cứ chết cái nắp phạt bị chết chôn bảo mình tại đó cho bắp tê chăm mơ đó chua khi nia là hô đo tập pô đoạt năng nọ chặt o rồi linh chăm mơ đó nó na chỉ đại chồng anh tê bảo cái nắp phạt chẳng pi sai hai chết á phụ kê đường sai cao rồi ta bảo cái nắp phạt chẳng pi sao tại chỉ bắt không bắt chết á chỉ các bạn mà xin các bạn chết á kê mình khó lê việc khi nhông trang của man đi kì khi mình ấy cua ấy sẽ nói đi bố kì thôi đám bay ở chết rồi lê kì khi mình chú khi đám bay bởi giao chết ấy na
bà kê chú nên là mày bà giáo chết rương ấy rốt cao cho bắp rương ấy mình tờ rốt rốt cho bắp là mày đó trái viên ấy nâng quy cả cứt mình đã cái nia chê bà cho cái nia ha à, lô cái nạ bà tàng bì khi bắt xua bố rốt chỉ nhạc con rô cho mình xua sạc cam ở chân bà đê hay bà miên là càng đừng xua chân nụ bà giá nít xô nà nít xô đăng thả phụ trong nì dê á nhạc mơ mà phê nhạc xa xong nhạc công bảo rộng ấy thằng ngày ni nhạc mơ đọc mà phê nhạc bàn tay mà phê nhạc ni đọc nhạc ni chị đọc nhạc chè cho bạp ôi nè anh ọt chè cho bạp mùi liên nhạc màu cung tạm miên thằng ngày ông quay về tới ca xa thế nãy trong một nè anh ôi nhạc mùi liên nhạc đây mà ngày mai anh quay để chì vay bà hà cho bà cằn xông chơi men bà cua tê cho nuôi bà giả bằng hai nhầm pi ca sở lanh chiết đo trầm trời à vay tư hai ra sở lanh chiết trầm trời chắc bắp cư chiết đâm ra sải hết à vay mình bảo chắc bắp nè anh chú khí nê chú rương chắc bắp mình mẹn chú khí nê chú rương sầy rồi bà mê bạc bà chú mô rồi bà mê bạc công cua xa rồi bà mê bạc rồi bà gà nạ bà này vô bài tê rương bà cô cứ đọc sai tăng bà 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 cô tư rương bà đọc sai tăng bà bà tư chân luôn bây giờ chân luôn bây giờ bài chương cái vô nó bẹ chương anh ai bài chương vô bẹ thì chi mình chồng một cái vô nó dễ anh ai vô một vô nó snap vì ắt từ một nghĩa là bảo vệ chứ bắp cái vô tao đọt đọt sai vì viết tiếng lai anh từ lâu lâu bỏ nô dưới dây nam đó thì anh thấy cái đó chạm đây bọc cô pi nhẹ bạ pi anh gặp hiệp chuyện với mình không mày tao này chưa tới chi tới chưa tới từ hồ pet thôi mình chia bà chia mình cả bọc chia bà khâu ruộng chẳng bên này anh chua cái riêng chiết riêng ấy mình tao nói cho bà chiết cho mình đọt lại bên này anh bắt chua cái riêng chiết mày không mà tao cho bà chiết hả này anh chua cái riêng chiết này anh vô tao riêng bọc cốt vô tao riêng bạ vô lúc là riêng nên cái này vô bãi vô mong quy từ chạy cái nia hay đại vô chậm lại đuôi rồi bỏ bạ hãy ao cả ấy đi anh máu hãy ao cả ấy đúng anh máu án năng ấy chiết hả anh đang ngay chết thế ta mình là thả nạ tuần tí bằng cái đang ngon chết cả tiệt à à thả nạ nâng chả vay khét đô mà rôi đong thế chả vay khét mắt bóng đô mà quan đong thế cả nơi ta chả vay khét cho đã sả áo ho trường vô sả áo vô đây kho sả ê to trường to đây bo sả áo to bằng cọng đo sả âm bo đồng ngô đây nói chăng đồ đó chả vay khét đâu ở đây chả nào thầm quan đang ngon khét cứ kì dốc chả bắt đang ngon kì men dốc đồ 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 cho vài khai ni lo chuyện môn à quả chuyện môn mấy cọt tơ chưa trả rắc chăng nè anh cho vài khai mau bên nào đây nè anh hiện đã đau khô cho bà hay ắt tục nè anh đi mình bên cho vài khai ni máu khơi dầm đua đi bàn chảo ắt chăng đi à năng ắt hai thằng ca đặc non đi à năng nu à năng ắt hai thằng ca đặc non đi ca đặc non mày na đi chấm ran tam chờ vài khai tam bọc cô lên chăng chờ vài khai kia đi chấm ran tam duyên là ca đặc non ê lượng lên là này anh có phong dây hướng chun bài cá đấy lượng lên này anh có phong dây hướng chun cùng đi bài cá đấy anh đang còn gì buồn bánh dây hướng đóng nó sai nát cho bắp kỳ dốt mót thôi chứ đóng nó sai trong cái hai đã bay ban chỉ phụ dương không răng cà phê cho bắp lên à so cứ chỉ ai à so cứ chỉ ai cho bắp cứ chỉ ai trong bằng hai ai cà phê chia này này anh mau pi dòng cua chia cái đôi mau pi ldp gdp cái đôi này anh mau pi pro chia cái nã pạ pro chia chân phun sân bay cái đôi này anh mau pi pạ na cái đôi này anh đơn được ca juan đơn được ca chân nằm đây căng bà răng cái đôi này anh đơn được ca bọc cua cái đôi này anh chọn sấy cái đôi tại chắp cứ bằng hai nhầm pi ai cái hiệp chiết dương sơn lan cái này tự mình nói bong norani sàn bong phala ôm anh lấy mờ anh ta sinh nhật là bạn chắp à ta nhìn bạn tụ bây giờ nhạc mau pi dòng cru chiết nhạc mau pi ldp nhạc mau pi gdp nhạc mau pi phun sân bách nhạc mau pi cái nạp bạn nào đó nhạc mau ruột nơi nâng biên lần địa cai juan sả lanh juan ao juan chia nhạc miên côn ao chân chia mà ha mật ao ao mới căng chia mà ha rồi chia tập tay ấy cái đó tại bắp ở bàn rồi ao nữa nâng đi cho mời cái thứ ấy kế chú mua ấy nhé à ta nhìn bạn nhớ chú mua ấy phết ấy thế đấy phết ấy kia ở bên số po thằng bọn ấy thế hay bởi cái số sát na cái đạn mình đạn là bây đưa ao sát na thế đầm bây sầm rúa đo chùm nứa và bây đi tầm liên tầm loạt bởi cái đạn phết còn mình đạn phết là bây đưa ao phết là thế đây cái đạn đầm bây sầm qua cầm nọ à tạ sở nhà mà lu mấy cái à tạ sở nhà là bản nọ thế này ở bên đấy nhà anh mau bạn đang ở thử ơi đi
anh nâng bọc cô nâng một tray à ta nó cô tháng nâng chưa một tray các bạn chiết miệt tập phum chiết một tray à giang bầm phăng chiết miệt tập phum cho tục đại nè đại hiện tao riêng là chết nè chân ruộng thì giả chết cho bắp na mê đặng nam đại các bạn chiết mê đặng nam đại lui chiết mê đặng nam đại đại chi à cha là cách bò là thế đó hồi đó nơi mình sọc thì hay nơi p đại phần lư nơi chung mình luôn dương căn đẹp lư chân ruộng thì giả khám ao việc khai lư pê đại phần lư này chỉ vật khăm ai cắn đại phần lư khăm ao nhân viên đang rồi liề tìm mũi về bao dương lấy bàn với cầm lai dương lấy bàn với bầm phây bầm khoan dương lấy cả bây dương che cả vật ở đây à lấy bởi vì chọn lụa chiết về mến mà đó nét trong lụa trong cắt đây là vuông hói ạ bộ chân có bọt chiết mình đây thì dây phía xa năng hay có mình đây bằng hang ạ ta chờ rất ạ cặp bạc kê để giá thải vuông cắt đây thả thả cắt đây dụ khăm ai ở vuông nè mẹ đập nón các bạn chết mình đai bằng hai đắng này lấy trong cắt đây ni ao chở xiêm hói này pì phum pì khum ni trong cắt đây ni ao chạm ao xong tôi ao lao hói này ắt thế chôn các bạn chết đàn hạt phun chẳng cả chôn các bạn chết á phía xa này dây phía xa sạch sẽ cứ sạch chiềng chôn sai hai chiết tiền sạch bởi cái lụa phun này khơi này khơi cầm hôn đánh thay đấy rạp sập cầm hôn này khơi này là mồm đấy ta chôn luôn vậy ai cả sao chứ cứ chỉ ai bán này đặt cái miên nó na bằng play bằng phone bán thôi ở dương qua cá bớt cái bao prai dương lấy cả hay bằng hai nhầm pin từ đây sai hai chiếc smart trong chỉ mỗi chiếc cứ phụ dương cho chụp cái cô chẳng hai bạn chỉ phụ trong đa tam khai rồi có bom mà chụp phụ trong nơi tiệt đồng phong bình mà đâu đây qua cái nia du na hào như chẳng mi à rom đã sập snan mi à rom tha sờ bay chết bắt mi à rom thằng ơi sáng say cái nia tê phụ dương chụp cái nia bom ôn này chụp chụp phụ trong đằng khuôn này hơi nó tò bộ phận năng cho chia ca bằng ca cầm lăng chất cả hai ấy bằng chia trâu ca phía cho bạp chiết ni nó bạn này ai lấy châu đó chấm nói ngô đừng cho bằng tịch muốn đừng châu đó chấm nói cho nuôi mới ra không tục prasna mui tục chun nuôi mới ra trong máu ní phục không bỏ xài chấm nói cho so sề thả chúng nó cho sát nơi khnông tụm bò, bị đôi chất sấp nơi khnông miệt tra tì pì nơi khnông kịch pro yeng tệ tân tân ngang thập tài phiếp บูรณะเพียบไอ้ไอ้ผิดจิตในกรรมปุจิมีตราตีปีนี่สมเออคันในบันทึกคือจีจำลองเจิงกัดโปร่งเปลี่ยนเตะตันตันงาทับปไตยเพียบไอ้กระเรียบบูรณะเพียบหนึ่งเพียบมันอาจุ่มโลบ้านในแดนแดบจักรเพียบหนึ่งไอ้กับผิดจิตกรรมปุจิได้นี่คือเจ้าประเทศแดนบานโจหัตทะเลค้าท่าสัญญาอนุวัตไทยนังมีนรัวเกลขัดกลางกาสับจีจิตโจหัดเลขาดำนางออยองการสหประจีจิตพองดำใบสำรัดตื้อดังนี้เพี้ยกี้เตียงนี้ซ่อนยาท้าโง่จีเวียงปราปราตึกใดรบบกลวนหรือก่อตึกใดรบบกรอดดอกไตเตี้ยดำใบถือออยปะปอดอลอัฐปไตยเพียบไอกระเรียกโบราณเพียบหนึ่งเพียบมันอาจุ่มโลบานในแดนใดอ่ะเชี่ยกระเพียบนึ่งไอกระเพียบจีดรูบอกลวนรูบอกกรรมปุจีรูบอกสาจ่าสมโตนึ่งไอกระเพียบจีดรูบอกกรรมปุจีจ่อจีเวียงปราปราตึกใดกรรมปุจีดำใบเฟอร์เอาปะปอดอลอ่ะทับปไตยเพียบไอกระเรียกนึ่งโบราณเพียบนึ่งเพียบมันอาจุ่มโลบานในแดนใดรูบอกรอดดอไตตีดจุดนัดจ่อคือจะเอาไว้ได้เพื่อชมหนึ่งทุกการบอสไรเนอร์เปย์ปรึกนี้ก็ปนัยจุดนัดโง่หนึ่งจุดนัดจ่อคือมีจุดนัดสาบจบขี้ชนรูปสารมนุษย์ดับปรสนาเอาชนรูปสารพิจารณาผู้ขยมสมบัติเนตรดำใบรุมเลือกดอลวีเดียพีบรบบวรเดียชนหนึ่งวีเดียชนขมายได้บ้านบงโฮเชียมเลียบองชีวิตดำใบจีดสมบัติเนตรหกสับวินาทีดำใบรุมลึกนึกดอลเชี่ยมยืดตึกเนจปูสักใหม่ได้เติร์บ้านกิยกเติร์สำนักปีชามเจ็ดสับดอชามเก่าสับกาบัมพลายเฮทาวรัชนาสัมปันคูกบาขมายเฮทาวรัชนาสัมปันเศรษฐกิจสังคมบทวาปทวนนึ่งนโยบายขมายปุยยืงเติร์จะเอาเนื้อสกัดในคลาหันดอกบกวดยืงมันเอาสกัดในเพย์คลาตีปุยยืงเติร์จะเอาเนื้อเพียบมุมุดต่อสู้อัดมุดเนื้อขนมกาที่เนียกาเปียดอกตึกใดดอลวัปปทวสังกุมบทวนอยู่ใบเศรษฐกิจขมายยืงมันเอาเนื้อกาบกุลมวยจำนวนได้แต่โรคยวนแต่โรคจันแต่โรคอเมริกันแต่โรคบอลตีดำใบมอบบัมพลายจีดมีแต่หุ่มดีแต่ยืงกรุบสกัดในคลาหันได้คอนคัดคอมปรังปรายปุยเปียตุกตึกใดนี่ไอปุยยืงบานหนึ่งบอร์ดเตชเลียนเปลี่ยนเกมมนุษย์โดยแต่ยืงที่
dương đạch hạt mình ai tranh kê đời xa tại dương chưa một đủ được cái lời kì màu chuyên biên dương mình mẹ dương để chuyên biên kì dương mình mẹ tao sầm lạp kì tì tại dương ca phía luôn còn ở kì sầm lạp dương dương mẹ tao chọc loan tất đây kì tì tại dương ca phía tất đây không ai thì tớ hả không ai kì đấy không ai kì đấy không ai kì đấy ca phía chết luôn anh nó không ai kì nó hả hãy cho à cháu lui chết lụa ở bò tê à chun lui chết chẳng lai nó mấy con mình chết không ai kì phong kì lui đăng thả lui nó nhạc lùi thay đằng nhạc đại miên trọng ở cái lùi mùi na chỉ chun đại trâu kê sọc phơm nhạc lùi kê mày ná chẳng mấy cọc bộ kê nhạc lùi kê nâng mình che bọ bong ca lùi chọc phòn xó ai nguyên chìa mà chạc trọng nó phê phê khá khách tỏ ai lỡ xôm lùm ông cài vì cha chất cổ rút rùm lực đó luôn vì đạp hiệp là bọc bộ đọt khám ai nâng mê đọc lòng khám ai à tay tạ cáo đầm bay bắn to đầm nào từ mục tiết học sập vị này tì bọc ô na đại bạc bật lên bật cao xong bật lên cho con tay nó lực nực phong ớt có chứ mua còn nực cả đài xong chạp đào nè, ở quân, tỏ, chạp đàm ăn ai chân luôn bây giờ, prosna, clear mạnh mình sẽ say pi clear, bữa nay chúng tục prosna, tại mùi tê chun chun luôn bây giờ, cứ prosna nó không chấm nó chò, khi ông xông ăn chấm nó chò bẩn tịnh, chấm nó chò khi ta say tha đầm bay sầm rách từ đầu nít phe kỳ tiếng nít xong giả thà phe kỳ tiếng nít nó cứ miền phe kỳ ASEAN mấy bên tê Malaysia, Indonesia, Philippines, Singapore, Brunei, Yun, Siam, Lào, mà hàm nay đầm bắn miền châu, Pon, Australia, India, Canada mà hàm nay sẽ có lục miền bà răng chạm cơ phục ông lì lo hàng trường xa rồi ông lấy chân nâng sổ viết rồi xì bài chế bón và tìm mình chô bà xâm bón dù gô xa vi nâng xì mà về đầm nàng chiêng mà rồi mà phê bà tế bầu chìm mùi nâng ạ kẹ lê khá xa ông ca xa hạ bà rồi chiếc đầm nàng chiêng mà rồi cao dập bà tế bàn cho hạt lê khá thả xa này à mình xa xây thế mình kì bao chương ý chả đặc xây chóng kì hai bản đất cục kìa trong lưu sâu kì hảo hay quạt luôn ấy có hai con anh chưa bản đất phần đại biểu sanh ra biểu xã xây được ở trẻ mới phần này quá đó mà đang dừng mình phần này mới khứ xó nô trường vô đã xã an thá xã xây lục bốn đất xó nằng nô trường vô đã xã an thá xã xây sao mấy kỳ hai bốn đất hay đặng nghi ở khu này bốn đất nhỉ hả ai cả xã xây thà xó nô trường vô đã xã khai anh an thật sao này giá vậy? Ở cồn không ai gì thì mui thì pi thì bay vào con ở xa mới riêng ở thằng nào hỏi so nô trường vô giả an thật sao xấy hè hay bẩn đất mui tiệt chỉ sạch ra cha phong chỉ bẩn đất phong chỉ nhẹ về phía dòng cồn phong sòng kềm nơi Campuchia chia sòng kềm xí vừng sòng kềm xí vừng ba em ấy chỉ vì sao bà đắng á civil chỉ pizza bằng nhưng chay pizza bằng nhưng mà bà song cream civil cứ song cream đầu viên khăm ai nấng khăm ai hay ăn bịa cái lấy na khơi song cream đầu viên khăm ai nấng khăm ai ai lỡ lộ bẩn đất nhạc về phía song cung chui chay chấm nó cho đi thơm ăn này sao bỏ bốn pi rồi ha sập bảy đủ bài giờ kẹng hơi nhá mất kẹng nè internet phần ăn ngày bảy ngày nó kẹng là hốt cắt thì nhiêu cắt là về tí ơi nè cái đó dễ vậy phía kia nia nia nó xoa này giả thả chia viếng pra trước đây Campuchia đầm bay thơ ở bà po đó là ạ thập bạ tay ở phía ai cả rết nâng bồ là nạ phía nâng phía mình ai ở rùm lô bàn này rọt này đàn đây là bà rọt đó tay tiền xâm nua ta phía kia bà tê để cho bàn rai rạp ở rìa bà rọt chứ mua khẳng đàm
bảo ắt prau prát tức đây khăm hại tỷ hết à vây ban chia son nhà tham chúc prau prát rồi còn mân prau prát rồi còn lên prau prát vô bịa lên chia viên nó nát cho nó bây giờ bịa chia viên con ông này ní nè con ông này cái bom riêng san tại phía thì không bà ri nè ô cho nó bây giờ là ở đây bạn sắp cái bom riêng ấy nhưng phải vô cái lẽ năng tech môn năng ao đó persona thom đá cái bom riêng đầu viên protein nương protein vì chỉ chấp bắp bởi vì mình toàn miền ở tây đặc cao cao lao tiếc khi mình bằng cao tiếc chấp bắp miền chấp bắp bài nào bằng cao tục môn nè ưu tiên ho đường covid đậm buồn person bởi khi miền covid đậm buồn tê vì mình đang năng cao trăm pi pon đậm mùi protein cam với chia ban sợi xe chấp bắp mùi chạy tuần nâng cao đạp protein nông kia miền ở sân đời xa tại đường covid đậm buồn vì mình dài bởi đường covid đậm buồn toàn cao phong miền tây tây bằng cao chấp bắp để chạy tuần nâng covid đậm buồn chuẩn đồ giả anh nói gì bị chấp áp pi bị pi cho ba một nu mình nơi chỉ môi khi nia đây chia bổn bổn chia cua xa thì ta kê bằng cao chấp áp cua xa thử ấy mau bị về miền hao bằng kê bằng cao ở đây cầm pro một toàn cầm rồi về đi cho cầm pro một toàn để pẹt quan thần nâng ukra đặc cảm ca cắp sầm lấp ca lui chọc lon ba khi miền tổng vương lui chọc lon cắp sầm lấp khi nia thì riêng ấy kê bằng cao cầm pro một toàn rất bảo vệ nỉ ba muốn lúc mình chết chê khi nia mình chết phẩm mát khi nia mình chết chua khi nia không cua xa mình chết chua khi nia đường prom của tôi đây tê đường cua lại trả ra cho tê miên đường ấy kia bằng ca cho thằng ở nắng chân kia bằng ca cho bắp pru về miên đường cả làng hai bằng kia bằng ca nỉ hai hai đại cho bắp nùn chân hai ban chỉ cho bắp về chỉ cá bớt pru về bằng ca làng đầm bay cá pia cùng oi đường ạt đứt tạ cá cá làng xa chía thay ba đường ạt đứt tạ cá làng mà đón tiếp kỳ miên các buôn đó dày mòn mình chẳng bàn kia bằng cả chấp bạc xong chưa nhạc được vô rồi chưa cho ở ban sọc sọ bài nè chưa cho chân luôn bây giờ xong nùa hai tà vây phía kia nia nia không cách bông viên này chung rộp bột tì khẳng đào bài tây chỉ xong này ra thá chốt bà trực đây không ai đầm bây chứ liên biên bột tì đỏ tì hai tà ấy xong chui trở lại hay bọn đất kia vào đây xong không làm bọn đất đang sạp vô bọn đất đang sạp mà sạp không đầy lộ bọn đất nhạc về phía xong cùng sao ta không ai miên xong kìm gì vừa xong chơi tranh mục tư hay thầy muốn chụp toa lê bảo chụp thì xa thì là nạ ấy miên mà nu sạp cho anh ấy xua bọn đất ở trời mẹ nhóm tao bằng áp bọn đất một kia đi bọn đây ơi bọn đất đôi chả rắc xong bọn ai đôi chả rắc bọn đất bàn chẳng miên ta bẩn đất tê đại ai đôi chả rắc khóc bắt ụ đâm mẹ cả tệ khóc bắt mẹ nhẹ sẽ cả rạ lột tay bằng riêng sơ tao thua ở sơ không ai bảo mà ăn nhẹ vùng vì nhẹ hiên khóc bắt cả bật nhẹ hiên khóc bắt cả bật nhẹ hiên sờ sao chôn khóc bắt chịt tao lúc chia bẩn đất men được gọt hả chia bẩn đất tao sờ sao chôn khóc bắt chịt ta lúc bất chia bẩn đất men rồi gọt bịa thao bẩn đất cứ chỉ chun đá nỉ dê ấy cái đòi cai vì cha chết rồi bọc luôn miên sân là thỏa miên quân là thỏa cổ rúc phát để bắt nâu sạc tệ xăm và trẻ nhẹ rương ấy nè anh lượng đại xăm phần chú lúc kê đã chú ý nè anh tôi cút ở kê nè anh thàn đằng hai mục rồi bỏ nè mình xăm chia bẩn đất bẩn vô kia ở khóc bờ sân bờ của mình anh không mấy thì vừa đó chỉ sát ra cha thật tiệt vừa nhạc về phía sông cung thật tiệt rau phía xa anh chẳng cho nên ta không mình mang trên chua thì mình mến khi nhóm nâng khai kỳ đăng thay chú ấy thì khi nhóm mình chạm mạch tự bò để hà kê bộ cô nà tì tài rai rắp ở chân ruông phía xa ban rồi lực công chế tài lưu sô tài nghe bẩn đất công chế tài khơi bẹ áo liệm bẹ xa át bạc cứ xuất tài kê lõ đôi khi nia mình mến mình lúc đấy chuyện bẹ khao mình khao ai mình ao sơ tay chia mình nuốt ọc rồi tay được tay công quan là cứ những nâng thua là o ngày nào có là o đấy công mình sao thằng ấy nâng kia là o ai ai kia mình là o sống sắp ấy chưa hay nâng phò công sắp đời xa tay mình nhẹ nâng anh lưu sâu cái tha là o hay lưu là o tam kia thầy muốn quan là o ta còn người là o ta ắt miên thầy muốn là o thầy nhưng mình là o ấy tê thầy muốn là o đời xa ấy là o đời xa để nhẹ sắp tới việc vô hay nâng phò thằng ấy ní bà quan để dây ớt miên hai phò phò nhẹ chưa thầy
Đôi chân này cũng sắp mà nụ, bố mốc mọt, bố sản ạ tôi lên tí, bố tay là ơ, phép là ơ với môn. Ủa chết môn nó có chết bệ hả? Có chạp ra, có chạp chết chết đi hay có nơi được bệ hả đấy lắm. Còn phơi chân mơ. Chân bởi chân rùi xa cận chân, mà sao mình hô bài anh này nâng bạch hô bài thế? Mà sao mình phát tắc anh này nâng bạch phát tắc thế? Mà sao mình bắt truyền thông mà là hơi thế này nâng rôn bạch bọt thế? Không phẳng thỏa mà na này tử. Còn thơ mơ, ở khô ca bần mơ. Tỏ, chân rùi xa. Cái thao chúng luôn được cam chí chí sống thêm gì vợ lại lâu chui sai dần nua cho đi hai đã vây ban chị bò đây thằng onu son này ra thái chốt pra tập đây mày chia viên pra tập đây mày đầm bấy từ liên biên protein đã tẩy hai đây chui sai tao anh lấy phục trong chập đam bỏ sai pịa muốn được bỏ sai pịa trong sông bạch chạ trong nách ngô vẫn tịnh trong nách ngô kì đã xây thả pịa kia nia nia không cách phồng riêng đi son này ra thái chia viên pra tập đây rồi bọc luôn rưỡi cọ tập đây rồi bọc rót đỏ tẩy tiết đầm bay một thưa ở pa po là thập tay ai cái đấy bồ nạp phê phê mà ai rùng lô ban này đây này phê cần phê từng ai cái phê tiết là bạc cam và chìa ban này phụ kế san này giá thá chốt prapra tật đây luôn là bay chiên biển không ai hai còn chốt prapra tật đây đợt tây đầm bay chiên biển không ai buộc trong phần vô chân mùi sao và đá trong sông đầm lực tại pi kia tì mùi duôn ban prapra tật đây là bạc luôn là bay chiên biển không ai đôi chân này duôn san này giá thá chốt phương chẳng hại duôn ban prapra tật đây lao đầm bay mà chiên biển không ai đôi chân này duôn chốt phương chẳng hại ban này tì mùi prapra tật đây là bạc luôn là bay chiên biển không ai tì pi prapra tật đây là bạc loạn đợt tây đầm bay chiên biển không ai chân prapra tật đây nội vô bay là bạc luôn thập tây là bạc luôn đầm bay chiên biển không ai chân cỏ ban prapra tật đây duôn nâng liêu đầm bay chiên biển không ai American prapra nội vô bay kéo bờ tây là bạc luôn đầm bay đã sầm biển đo rồi thả bạc không ai American có thua prapra tật đây không ai cầm bờ chiên cao chiên bờ tây duôn hàng đầu bùng vô một sòng cọt cò không ai được kia xiêm thua prapra tật đây là bạc luôn đầm bay chiên biển không ai hay xiêm có thua rùm đây chỉ mới ASEAN Singapore Malaysia Indonesia Philippines đam bay mau sòng cọt các bạn này đôi chân này phía kia hạt tay khay đam ani cứ ban sao này ra thả bộ kê chốt prapra tật đây là bạc luôn rứ có tật đây là bạc loạn đỏ tí đam bay mà chiên biển mọc thua ở papua đó ạ thập tay cứ để vô bay không được kéo một tí bộ đàn áp phía tật đây cứ mọc chiên biển vô rùm đây tật của cả là bạc máy chiên biển ai cái địa chỉ là bạc máy chiên biển bộ đàn đây áp chiên cứ prapra con to là bạc luôn vật đã miên con to là bạc luôn rồi tại máy hai nương ai cập hiệp diệt cứ buộc cây san ra ta chốt vừa hài clear tỷ pì chân nuôi bây giờ chậm lại ngồi đi nhá nước nông can là xe nương cái là chi viêng ban này là mệnh ban này thả pro sân mà buộc cây nào là thử buộc cây nào ta mà chiên pin vô tận đây luôn anh mà chiên pin khmai rư cọ prapra tận đây là tây mà chiên pin khmai cứ khmai ai miên sực đắng hai buộc cây tới chặt vị thiên cả ở đôi môn cao mùi vậy môn cao giờ mũi ở miên vị thiên cả để không ai thở ban kỳ sinh viên đập đăng hai kỳ thơ của người còn tài tại không cách phổ biến đi kỳ ban là xây dựng là ăn nơi miệt ta thì pram tụng qua pi đôi chân sập bay đường pi đôi chân sập bùn á chạm bọ sai đo miệt ta thì pram nâng bẩn dưa tận lọp mà miệt ta thì pi vinh miệt ta thì mũi vinh tỏ ai lỡ sông còn to sần sông còn to chân luôn ra chui lao ra tao chấm nó cho đại kỳ được xây đủ hai đầu vây ban chỉ bọ đây son này giạt há chốt pra sập đây mai đầm bay chân liên biến protein là tỷ hai đây phụ bên cái thao Campuchia ni cứ chấm luộc rồi viên khăm ai này khăm ai đây bắn đai mưa mặc lìa cho đi mở mưa chờ đặc kỳ mở hả đầm rây ngoa và bắn hàn đây vô chẳng e được bảng chân nó rác chơi prasna bắn đao bắn áp buộc trong sông phần vô biển ni môi ni môi trong chấm nó cho bắn to tiền mà sao mấy ban phần vô đó chia viên pra tật đây Campuchia vô biển tật đây Campuchia hay nó cứ tầng prom đan tật prom đan cô prom đan là cả cứ phụ kê sao này ra thay chốt pra tật đây tật cô khăm ai bạn này ra đan đây cô khăm ai đầm bay thưa tổng kiếm rồi trang cái đĩa chốt prapra đen tức khăm ai sầm một khăm ai đầm bay vừa dòng kim và trắng cái nĩa chốt prapra đen ác khăm ai đầm bay bằng hoa yun hoa là bạc luôn không ca thưa dòng kim rồi viên cái nĩa được nĩa nít cứ chia ca ra là giá rương bô là nạp phiệt tận đầy nhá bịa bẩn toạc cử đầm bay thưa ở bạc po đo ạ thập ở tay ở phiệt ai cái nĩa bô là nạp phiệt nâng phiệt mình ai rùm lô ban này đây đây ở phiệt ta bịa tha đầm bay miền này thầy chẳng mấy thưa ai biết nâng bóng ôn này để cho sạp thì muốn bóng ôn anh bật từ sầm rã cho nát ngày nâng và hay chỉ bóng ôn sạp đại đại lại vấn đề cuộc trong thời đại bận to bỏ sai sầm rã bóng ôn đại mình đại sạp sọ prasna su tha hay là bây chấm nó cho đi bỏ đi thằng ở đại trong ban đại đáp thua một tiếng thằng đam Malaysia Indonesia Philippines Singapore Brunei Yuan Siam Lào chỗ bọn Ozin đi Canada là bóng Poland Holland American Barang chẳng phụ ông Lichen Soviet Russia bay cho bọn bất tin mình cho bạn xem Google Savi Zimbabwe nâng ác kệ lịch khai thời ca sắp chia đầm nang chiêng một đôi cao tập tin san này tha chốt prapra tập đây không ai đầm bay chiên biên protein ở tây hai đây
hết à vậy ta sao bị đau mày tao đau mày miền này thầy chẳng mày thưa ao chỉ bị tại mũi nát miền thưa xây ao xây này thưa ao miền này thầy chẳng mày bà bôn bà bôn chân rum phía xa xâm phạm này trong ban prasna mà đong tiết cứ sầm nứa cứ miền xây này con ông protein bọt đôi chỉ bong sọc phol sầm nứa đại chỉ prasna ban prap moni có phần này phải chỉ còn ấp toàn ban chỉ sầm ao xua rồi có xây mà đong tiết chẳng ban đại chỉ comment năng một số này gì moni mà đong tiết hỏi sầm rap chum nói cho nơi không cả thuộc cả bộ sài nơi không tụ bộ bì rồi chật sập bì bịa tha đầm bầy cứ sầm đau tụ đo cả đại miên nơi clear hàng đá bịa đầm bầy cứ kê thuộc cả chuột đầm bầy bên chợ bì cô bầm nòng clear hàng đá chỉ mùi nâng clear bẩn tọp rư co clear bẩn tọ tiết cứ đầm bầy bên chợ âm pi cô bầm nòng bịa tha đầm bầy ưu ti ho thá bộ dương mặc chụp chung khnia nơi ngày ní đầm bay mặc chung khnia nơi ngày ní màu pram mùi prức đầm bay thuộc đầm náo tới khai xìm riệp chân biệt hạ đầm bay cứ chìa ca chụp khlia mùi nâng khlia mùi tiết đầm bay bên chìa bì cô bầm nòn có chìa ca chụp nơi prayok mùi chìa mùi nâng prayok mùi tiết đầm bay bằng chìa bằng thêm ពី clear ខាងដើមដែលបាននិយាយមានន័យថា clear ខាងដើមមិនទាន់ជាច្បាស់អញ្ចឹងពេលដែលគេប្រើពាក្យថាដើម្បីនោះគឺជាការបញ្ជាក់បន្ថែមនៅអត្ថន័យទៅលើ clear ខាងដើមដូចជាចំណុចចអញ្ចឹងជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជាអត់ទាន់ពេញលេញថាបែបណាហេតុអីបានត្រូវជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជានឹងរឿងអីគឺអត់ដឹងទេប៉ុន្តែពាក្យដើម្បីគឺជាការបន្ថែមឲ្យរិតតែច្បាស់នៅឃ្លាខាងដើមដែលបាននិយាយនឹងថាជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជាដើម្បីធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់អធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យនិងបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីរបស់រដ្ឋដទៃទៀតពាក្យដើម្បីប្រៀបបានដូចជាការពន្យល់បញ្ជាក់ឲ្យអស់សក្តីនៅក្នុងឃ្លាមួយនឹងអញ្ចឹងថាគឺជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជាទៅលើរឿងអីគឺទៅលើរឿងដែលអាចប៉ះពាល់ទៅដល់អធិបតេយ្យភាពជៀសវាងប្រើប្រាស់ពីព្រោះវាអាចប៉ះពាល់ទៅដល់ឯករាជ្យជៀសវាងប្រើប្រាស់ទឹកដីកម្ពុជាពីព្រោះប៉ះពាល់ដល់បូរណភាពនិងប៉ះពាល់ដល់ភាពมันអាចរំលោភបាននៃដែនដីរបស់រដ្ឋដទៃទៀតចាសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងពាក្យដើម្បីនេះគឺជាកន្សោមមានធ្នាក់ទេកន្សោមមានធ្នាក់ទៀតបញ្យលប៉ុណ្ណេះខ្ញុំបញ្យលលោកអ៊ំតារុនកំពុងឆ្នាំតិចខាច់ភ្លេចទៀតអ៊ំសរសេរពាក្យលើសមួយពាក្យថាមិនចូលបកសម្ព័ន្ធមិនមែនមិនចូលឧបសម្ព័ន្ធទេពាក្យបកសម្ព័ន្ធខុសពីឧបសម្ព័ន្ធពេលដែលគេប្រើពាក្យគឺមិនចូលបកសម្ព័ន្ធគឺម៉ូដាស្រអិនិងណូមិនចស្រអូលោចូលបកជើងសអន្តបៈសនិងម៉ូជើងពោសញ្ញកសញ្ញាណូជើងធួសម្ព័ន្ធមិនចូលបកសម្ព័ន្ធពាក្យនេះបើសិនមកបកនីមួយនីមួយអត់យល់ទេខ្ញុំសូមបកតាមន័យដែលលោកអ៊ំចង់ដឹងមិនចូលបកសម្ព័ន្ធនេះគឺជាចលនារវាងប្រទេសនិងប្រទេសដែលមានសមាជិក120ប្រទេសឯណោះប្រទេសមិនចូលបកសម្ព័ន្ធឬក៏ចលនាមិនចូលបកសម្ព័ន្ធនឹងមានសមាជិក120ប្រទេសមានសមាជិកហើយមានអ្នកចាំសង្កេតការ10ប្រទេសផ្សេងទៀតឯណោះប្រទេសមិនចូលបកសម្ព័ន្ធគឺជាប្រទេសឬក៏ជាចលនាដែលបង្កើតឡើងរវាងប្រទេសដែលមានយោធានិងស្ដួចស្ដើងមានយោធាស្ដួចស្ដើងមានអំណាចខាងកម្លាំងកងទ័ពនឹងវិតិចឬក៏ខ្សោយគេចងគ្នាជាបាច់ហើយចាស់ចងធ្វើអីចងដើម្បីបញ្ជាសង្គ្រាមហេតុអីបានជាចងបញ្ជាសង្គ្រាមពីព្រោះគេមានចលនាសម្ព័ន្ធយោធាណែមិនចូលបកសម្ព័ន្ធប្រកាសជាមានអាចូលបកសម្ព័ន្ធណាដូចជា NATO NATO គឺជាប្រទេសចូលបកសម្ព័ន្ធ NATO ដែលដឹកនាំដោយអាមេរិកកាំងបារាំងអង់គ្លេសនិងប្រទេសអឺរ៉ុបមួយចំនួនធំ
protein nu hai ta chia crom bộ NATO hay miền bộ Asi bộ ấy tại đây na bộ NATO nằng miền chung mua protein được chỉ rót sắp protein chạm mờ bộ trong nhà list nơi chung mua protein nằng ỏi nâng hai năm protein châu bạn sầm quan cứ bạn sầm quan cứ sầm đau từ lứ sầm quan là mất nhiều thì được được duôn chẳng kể miền cho là na communist đu chân cứ bạn sầm quan nhiều thì đu chân đại miền cho là na nhiều thì duôn hàng trứng cho là na duôn duôn hàng thứ bốn vô thiên vô nàng bông Việt Cống cho na Lào cho na Campuchia bông quần châu cái đấy bằng cả ban cho na sầm quan là mất vô thiên là bao nhiêu nè nà chân cứ miên cho na vô thiên chân mà sẽ tụng đại bỉ môn ấy lớn đi cứ nơi tay mà hàm này chân miên miên mà hàm này đi lăng thang vô thiên ấy miên sầm quan là mất là bao nhiêu vốn Mô Sa Vi là bao Soviet Soviet ban bằng cả cho na Krom vô thiên là bao nhiêu là bay ca pi ẩm nát vô thiên là bao Rusi bài cho ban bị bôn hào thà Soviet luôn. Lỡ ông ta nói có vong chẳng vô pi mình châu bạn tập quan và phần nâng nát ban đi chia prote đại mình nơi crom ở thì pull vô thiên là bao cho na vô thiên là tới hào thà prote mình châu bạn sắm quan. Chưa được bây giờ. Không xong tập lập tới khẳng đau mình tịch. Pi đàm bay cứ chia cần sau miền thế nơi pi là cái đại đàm bay prakot thì miền clear khẳng đau mày bởi khi miền clear khẳng đau kia mình đã xây đàm bay rồi gì. Thế nè nó là vật tiệt chọp nó cứ bị chọp cần sau miền thế nè nó cứ bị tiệt kì tiệt à mục nó ngả cao lại chọp cái ni hao tha thế nè ai chẳng bị đàm bay tay tay phần vô lòng pi hết tay tay phần vô lòng pi cô bấm nòng ưu ti ho không clear ní kì ta thấy mấy phía kia niên ni nó không cách phổ biến ní sanh ya thả chia viên pra tật đây cam của chia đàm bay vừa ao pa po đó à thập tay ai cái đi bô là ngã phía nâng đai đây áp chế các phép nâng ai cả phép chiết rồi bao bớt đi đo tài tiền rồi bao loạn đo tài tiền khi clear đam bay đấy đam bay nâng cứ bẩn dơl clear hàng cào bẩn chẹt clear hàng mục than nhẹ mình ai prapra trong đây cam phải chịu bán đam bay tứ liên biên bớt đi đo tài tiền bẩn dơl lại đam bay ấy đam bay phơi ao bạc bòn đo nội dung bài không nâng cao bớt đi đo tài nè dùng biện đảm bày hài xong bằng tỏ biện bằng tỏ hợp cư thơ vơ ảo thơ vơ ảo chìa biện tài mùi thơ vơ xanh ảo xanh nây xanh thì thôi nát thơ vơ trong thơ vơ cả trong thơ vơ ni thơ vơ nục ảo bà này thá mà nụ mà nẹ ảo nổ nà mà nẹ rư có ả vầy mùi tơ nổ nà mà nẹ thiệt nhóm ảo tỉa ruộng mà nẹ tơ so phía bày trong ao sửa phơi mùi các ba tơ sọp hìa trong ao tu độ sạp tơ sọp hìa ao ở vây mùi ao nào mà nhẹ tơ nào mà nhẹ tiết hao thà ao và có thể mình nhẹ đó là nâng nhẹ tố tù còn nát biệt thưa ao ní ọt mình đây đôi nông tì thưa ao ní ban đi thạp bọn đà là ao thưa ao ní cư chỉ hết bằng co ao tuấn hay nó thưa ao ba bò không đây tu tư cứ ba ban đi thạp để ai xịp bán để ai mưa khơi hật lần bán để ai sạp lứ ba lọ bao để ai bà bàn, poal bàn này thang để poal lắm bàn này bà đây bàn tay miền kê tận nà, xong xong steep thì mới steep nó ngay poal rồi, bàn này miền kê tận nà tôi chỉ mũi, này gì ấy cũng ai bà poal kì, bàn này gì ấy cũng ai miền kê tận nà thua ở kì chư chặt, thế này, bịa thà poal là chẳng, bàn tay bịa bà poal chỉ bịa tay mũi vịnh, bà poal lít cứ bàn này thang là chẳng mấy, bà poal lít đá miền hằng xả. Bà bò này đại phơ ở miền cùi sơn à bà bò này biển nó biển tại mũi đấy na biển tại mũi đấy cứ phơ ở miền hằng xa cả làng nị gì ấy còn mà bà bò kia thôi càng nghĩ ấy cả đau còn mà bà bò này ở đây ban này khác còn ao từ miền hằng xa còn ao từ miền rương ra cả làng nè cho nó ra không cả đây đại Facebook của Facebook pi ngay đi về miền tây nhà phải rồi nè bong norani chẳng hai ban chia bong ổn ai trên châu pro internet vì mình thôi lõ được có Facebook miền bảy nhà dùng có phong đại chu lục đào và đào mà đang miền bảy nhà ấy chắc không đây cái phong viên san để phiệp thì công phải đào bấy mình aoi đào bấy phơi aoi bạc bỏ còn lại bịa na bịa về gì co phần vô tay bịa về gì co một lần sập hiệp phần vô không đây cái phong viên bị vì con vậy, p là cái đã chia viếng chót đàm bảy chót bịa ní cứ chia bịa bạn là sai mùi clear nâng tảng mùn
tại bởi chân rùi ra ăn mình xuống tay chuyển trẻ chia viếng phơ aoi bạc bỏ là ban đây thanh mền mền chia viếng phơ bạc bỏ tay chia bạc bỏ cái này dục tự đàm bay thưa ơi bạc bỏ dùng mặc liền máu đàm bay thưa ơi bạc bỏ ban đây thanh đàm bay thưa ơi bạc đàm bay thưa ơi miên đường ra cả làng tai bịa chia viếng hàng đào mình cứ chia viếng pra tận đây Campuchia đàm bay thưa ơi bạc bỏ phía xa đại dương sắp hơi tùm nôn tam đại diện nó tại không huy gì có chia viên pra tận đây Campuchia mình ao bạc bỏ mình ao bạc bỏ đó à thập tay ai cái bộ nạp phía phía mình ai ở rum rùa ban này đây này phía gần phía nâng ai gần phía chết ở bao loạn đó thì tỏ ai lấy không lấy cái vùng biên san tiền phía tiểu công mà đi mùi clean đi ban này đây giờ mấy sân ô, phải dồn bịa hai trăm mười lăm trăm phải dồn năng phải dồn mũi kia bàn ra tới nghề dồn. Sau mấy sập phía phải dồn bịa vậy tới hao tha thấp bả tay hiệp. Bông bồn chân ruộng phía xa bịa tha thấp bả tay hiệp hiệp. Cứ miền này tha nội yo bài nóng nâng nội yo bài cầu prote. Nội yo bài nóng prote hiện mạch cứ miền rụp riêng à sai từ lơ cả đắk nông nội rụp bò. Rưu có cả đặc nguồm nơi lực thị tam bảo tế đi mùi nâng. U thị họ bà dân dì em bì nì dô bài khnông bảo tế rồi bỏ cảm bởi chí đại đặc nguồm tam bài bảo chí thập bà tay. Cứ càng nì dô bài khnông bảo tế xâm đào đo cả miên nơi chúc bạp bảo thạ thông nôn chí chúc bạp bảo thạ thông nôn tam bài bảo chí thập tay. Chí chúc bạp cầm bùl cả miên nơi nì tệ bà nhập nì tệ bảo tế bắt nâng nì tệ tà la cá. Cả miên nơi bộ rốt, chỉ bộ rốt để cho rùm thuốc nữ dụ bái, cho rùm xâm ra chục cả viết nà nà cột nữ dụ bái miên sật, miên ổng nà chứ đừng mê đựng nguồm nữ dụ bái chỉ đàm. Ní hiện hai thà cả đựng nguồm khôn nông bà tế cứ thuốc bàm nà đầm bây cứ bà nây thà nữ dụ bái khôn nông bà tế cứ nữ dụ bái nâng thuốc bàm nà đựng nguồm ôi miên ca thay để xa ca bia nơ ai cả phiếp chuyệt bộ ra nạ phiếp tức đây rồi bọc luôn anh rồi chia bộ rốt đài khăn ông nô rô miên sẽ thật cái chết và bảo thua nâng xong cùng một thua chôm nay ai ạ thấp bà tay dịp hiếp bần đây xong đau đo nử dụ bài cao bảo tế cứ chỉ cách xa hạ bảo tế bắt cả bê đầy dân dìm bình dụ bài cao bảo tế cứ bần đây thay chỉ cách xa bảo tế bắt cả rồi biên bảo tế môi chứ môi bảo tế môi tiết rưu có dân hà thay cứ chỉ càng nghe cả tụt rồi viên bà tế mùi chìa mùi nâng bà tế mùi tiết nông niêm chìa bà tế. Mình mên bộ côn mà nẹ thà từ ca nghe ca tu được có cách xã bạc ca chìa mùi bà tế mùi xê nhì. Cứ bà tế nâng bà tế tớp dân hào thá nơi dô bài cao bà tế được có dân hào thá ca nghe ca tu được có ca nghe cách xã bà tế bạc ca. Đôi chìa Campuchia, ưu tì hoa thà Campuchia tớ bà chôm nơi ASEAN. Tụ bây chìa nơi dựa rộng bằng trầy tư bởi chống bằng thái cư quát đồng nàng bỏ tế Campuchia. Mình mên quát đồng nàng bộ côn quát chmua ở nâng cửa xa quát sạch nhiệt quát rư cơ quát đồng nàng chìa đây rư cơ chìa ta nơi khnông krom cửa xa quát tế. Cư quát đồng nàng chìa bỏ tế tư chô ruộng bỏ chống tư chô ruộng lực bánh ha tư chô ruộng ở bộ đo ca bị phía xa yếu tư xa nia nia chú môi nâng bỏ tế đỏ tây ní cứ dân hào thà nử dụ bài cao bỏ tế được chứ nè bê đời dân nử dụ em bí ạ thấp bà tay dập hiếp ạ thấp bà tay dập hiếp cứ xâm đào tật đó nử dụ bài cao nông bỏ tế nâng nử dụ bài cao bỏ tế bên ấy bình thay ai cả gì nè ạ thấp bà tay ở máy mình chúng nuôi dạ bờ sân bờ mưa ạ thấp bờ tay giờ phìp nước nông bạch chả na nổ crom sầm đai sang chuồn nát á chỉ phía xa bờ lây sang giật rớt bờ sân bờ mưa nước nông phía xa ông lì sovereignty rưu có bờ răng sovereignty rưu có phía xa yun phía xa chân có kiểm biên bị ạ thấp tay bỏ tay phía xa năng tử nước bỏ móc há ông nay đặt khát mình crom mình thất nước crom cả đặt chuẩn mộc độ bạc kỳ cả đặt non bạc kỳ ạ thấp bà tay nó bỏ mà ra ẩm nại đạch khát ai cả riêng mình thật nực có rõm à nà này cùng một bà kỳ bọn hát chân rùm xa ní cứ chìa bịa cho bạp bịa cho bạp đây thật xe nông xìu phơi mùi chìa cho bạp on thật lại chuyện ạ thấp bà tay ní cứ xùm đau từ lứa ca đặc nôm bà tê
ca đắc non bờ tì hay nè bây giờ cái gì là ca đắc non bờ tì đôi dương đắc non khuôn ai chẳng đắc non khuôn ai cứ đắc non rương khang trong khuôn ai mà nè bữa nay cá mau pi mà đai ở bụng miên cua xa đây miên miên bong bồn đi miên miên sạch nhiệt đã chết khang đi miên bờ tàu điên miên mật ruộng lại đi miên bờ tàu thưa càng nghe mình mật ruộng càng nghe đi miên nông hai hai thác khang cào cứ nhạt tì tây bị dương bây giờ cái này bị ạt thập tay bỏ một thang cá đắc non là vô bài chiết à hay bây giờ cái gì cá đắc non là vô bài chiết à vì miên là vô bài khăn ông bờ tây nâng là vô bài khéo pro tì là vô bài khăn ông bờ tây cứ cá đắc non bồn nạp thiệt thật đấy cá đắc non phải chia phổ quát cá đắc non một đấy nu hai thang là vô bài khăn ông bờ tây nội dung bài cao bờ tây cứ ca tụng nhạc thầm nôn ca tuốt cứ bờ tây dương đã tuốt được dọc kế hai anh này nhát ở bờ tây là tây mà đã tuốt được dọc dương tụng nhạc thầm nôn lúc hai ta tụng nhạc thầm nôn ca tuốt rứ có ạ thấp bờ tây cao bờ tây bê đại lục hôn sai tây bờ chung là ASEAN cứ tây bờ chung không nông niêm chia nội dung loạt phạm huấn thầy tây bờ lục hôn sai tập chia ba chừng ngư nơi Singapore cứ lục hôn sai tập chia ba không niêm chia bóc cổ rương khóc nỉ tư đầm nang bóc cổ khóc pi tư đầm nang ạ thấp bạ tay dập hiệp toàn lại đằng hai nó ạ thấp bạ tay nó ạ lâu ai cả thì chết à không nên kia ta xe nó kia ớt ai pra tức đây cam phổ chết đã mấy tờ chết chết này vô bay không nên kẹo bởi tí bỏ tí tí hay bởi ai cảm thấy càng lơ cứ kia mà nói pra tức đây là bỏ bộ kế nó là bỏ yuan là bỏ chân là bỏ American là bỏ bà răng là bỏ Soviet là bỏ giếm nó pra tức đây là bỏ luôn là mấy màu chiên piên khá mày màu chiên piên để vô bay khá mày màu chiên piên ai cả đi khá mày bộ nạp hiệu là bỏ mày ạ lâu khâm phần dô lập biện ai cả đi chết ai cả riêng chết cứ ai cả riêng chết tệ cứ ai cả riêng bật tê ai cả riêng bật tê cứ ạ thập bật tay được bao bật tê nu ọt thở ban kì chết chết cả ni hào tha ai cả riêng ạ thập bật tay bảo miên bò tê nam bảo chết chết kế từ đăng tổ la ca on trả chết phiền bảo kia miên ẩm nai không ca thôi dòng riêng một trắng kia thôi dòng riêng một trắng à lấy đôi tay vặn cho hướng tay vặn đằng chân bảo ôn đại tam đan nơi này vô bay đầm ban on trả chết á p đại chân thả tay vặn cứ cô nội vô bay chân tại mùi ti tại văn Hong Kong Ma Cao cứ chia ra ba chân Hong Kong phố Ma Cao phố tại tại văn anh mình phố chân p để chân một chân vô tại văn cà pia à thập bạ tay ở phía rồi bọc luôn cái đấy ở chân vô nội vô bay luôn vô tứ nị dê đi nè anh chia nè anh khi nhom chực nè mùi nị dê pia ai cả đi tại văn cái thằng kia chỉ có ai cứ chia protein ai cứ riết mình thật là crom anh này cũng bỏ thế tại cái chọn sản phẩm mất robot protein chỉ mua protein đấy là mấy cà pi ai cứ riết chia robot luôn đi mau bị cái sau hay quay chỉ mua đường mà hàm nát mình nghe chứ nha mình tại tờ hôm hàm lại mà chui đi hai thao được biết cà pi ai cứ riết chia robot luôn cứ ai cứ riết ạt thấp vào tay ở phía ai cứ riết bồn ạt phía ban là mình cứ mình ao miên vọt thì miên con toa bọt đi nơi không tập đây là bạc luôn bảo miên con toa nam ở liên biên tập cuộc nữa cả là bạc luôn cứ luôn rơi để lừa con toa từ vay tụ bây chỉ vay tranh có thời để làm từ vay đẻ ni hao thả ai cả đi tại bản thân bởi con toa kia châu mỏ đó tập đây là bao dương hái dương mình từ khoa khoái ban đây đã kê rồng lô dương hai mê đắc non dương chỉ mê đắc non châu mà xịt thôi anh này nhát ở vót từ miên con toa bò để châu mà lo tận đây là bạc luôn ban này thưa ở bạn bóng bô ra nạp hiệp tức này hay bất kỳ ai làm lô bô nạp hiệp tức đấy ban này tha à thập đây là bao dương này vô bài là bao dương chưa bất kỳ bạn này không bất kỳ vô hỏi chẳng hay ban chía miên vót từ miên con toa bò thế và sân bao tí ai kia chắc cứ đánh liềm đôi cạn đây dương chùm luôn chỉ môi ta ra về hia chỉ môi xiêm chẳng còn là xiêm châu vút dương lược toạt tới liềm tranh cái đó china cái đó còn đây tới tới chẳng hai còn là con toa dương nó bị mình khăng mình tụng được đôi kia còn tay thời được xuống khơi cho chả lắc con toa rồi liêu mà lưu tới đây không ai và mang chỉ trong chăn tơ nữa không ai lược rồi quạt tơ cứ đẻng ở bán ấy ở bán ấy ấy cho đường bao tăng vuông hay đường miền kỳ tha đường mùa than vô thì chân mày còn mình vào phòng nhầm đằng đấy nhầm hiền sai thế tôi lại hiền sai tơ nó buộc nhầm sốc chất thôi chỉ chôn cầm xả chôn rồi già buộc nhầm sốc chất thôi chỉ chôn cầm xả còn đại phục trong trời cao ở chiết khmer chân nè trời cao ở chiết khmer ru bởi trong đánh bò trên chiến biên pra hăng xa mặt bàn pra chập chiết nâng chập on trại chiết pra sơn samathi nâng vào nhà không là dạp về bởi chân nè cứ dương ai bằng ru bằng luôn tận đây ban giang lọ bằng phật tại thôi ní á ban này thật đăng thật chiến nè hơi nè hai đây mình đăng thật chiến nè dương pra amrit đánh yuan chạy nhỉ dương pra cái trộm riêng săn tại phía tì công Paris đánh dùn mạch đầy bảo tụ bây chia miên cá rai riêng cả thả chanh tại A rồi tại nơi thì hiền
có bộ kê đuôi lẹ ở đôi môn cái mũi đây mày nói môn cái mũi cái mò rồi mong này dây duôn nó tra pin tập đây không ai rồi mong môn cái mũi con toàn American hô châu không tập đây không ai rap mơ nè chúng nuôi vô thia chân chúng nuôi vô thia xiêm chúng nuôi vô thia sô viết duôn chúng nuôi vô thia chân duôn chúng nuôi vô thia American duôn chúng nuôi vô thia bà đang pin tập pin đây không ai rồi mong thôi nè khi cho mò tam ẩm phơi chất khi cắp khi sầm lấp khi sầm phô khi cho tập căn khăm ai mê đông non khăm ai khai cho chia cầm bật bằng tàu cắp chân chân sạch khăm ai hơi kỳ thang khăm ai sa hào nà khăm ai sầm lấp khăm ai tiệt mày đây chăng nữa bàn hơi đó tam bất trong gì cha đến tay vợ máu chân sôm bập bần đi sân sôm bập bần ở đường ai kia đi bồn nạp hiếp ai kia đi ăn thập tay ai kia đi phải chịu bồ lạt mình rơi ban kỳ cắp sầm lấp tam ẩm phơi chất ni hào thả ai cả để chịu bồn nạp hiếp cứ prum đan tật prum đan cô prum đan là cả cát thì nia cà phê chẳng prum đan nâng cần đào tật đầy ni hao thà bồ là nạp hiệp tật đầy đan đây áp chia khát tập hiệp ban này tha chia bờ tê muôi đại miên vật tập miên mua là than vô thiệp bờ tê nơi không tật đầy nô đời khó cho bà tê à khi mà thôi xong chút anh đang ở hao thá chia liền pin đan đây áp chia khát đi pru xong chút cứ mau bồng vật vơn còn toàn dường tại à mau đầm bay liên biên à năng cứ thôi ba po đây này à chưa cả thầy mình miễn vô mua than vô tật đây khmai thôi chỉ mua than con toa đầm bay vài vuông nè u ti hoa chân vô tật đây khmai đầm bay thôi chỉ mua than vài vuông rồi còn mấy căng vô tật đây khmai đầm bay vài vuông rồi còn vuông vô tật đây khmai đầm bay đầm đam ở thì vô bay không đầm bòn chỉ mua năng mấy căng chỉ mua năng chân chỉ mua năng xiêm tì ót tì nâng hai tháng đàn đầy ở phía gần cứ mình miên vật miên con to bò tê chúng nuôi vô thia kinh mình cha là cách CIA KGB rư co bọc cả lực vô thia nam môi được bò tê nam môi là lời tập vật thì miên là lời tập đây được bọc dương đi hào thá đàn đàn đấy ở phía gần hiệp mình ai rụng lụa ban này đại đại phía gần hiệp hay trong cái cứ ai cả hiệp chiết ai cả hiệp cứ vô cho bắp chỉ cô vô cho bắp chỉ thông ai cả hiệp cứ ai đòi phải cho bắp chăng phía đi mui phần vô hai xong ơi sau phía chui bỏ sai để sao để miền bờ xa mui tục ở chân núi bờ xa chạy hai thật tao clear đi kia để thấy thả chia viên prapra nào bàn yun xiêm la malaysia indonesia philippines singapore brunei america bà rang angli chạm phục angli na chân núi soviet japan australia canada là bang poland holland bờ tây đang ở để cho hạt lê kha để cho mày đạp bay buồn đỏ hai phụ kê sanh gia thả chia viên prapra tận đây campuchia mình phần vô hai prapra tận đây campuchia đầm bay chlien pien nong ni ke ta dam bai thua oi pah poal pan ai prao phiasa ke ha sul dap dam bai chlien pien athap tai aikri bonaphiep phiep mon aich o rom lo ban nei dai nei aphiep kathiep ning aikriep chiet robos rot datai ta ban nei tha yang baich knong nei kech prom rieng santatiep ti kong pari som jeung bong von chonrom phiasa na knong athanei chomnoi chor ni tam nei kech prom rieng santatiep ti kong pari keu mien nei tha ka dai yok kampuchea chia tí tăng này ca bánh chóp chung lúa phù mở xa nô dô bài. Hết ấy ban chia kết tha ca dô Campuchia chia tí tăng này ca bánh chóp chung lúa phù mở xa nô dô bài tờ bình. Bị bố tí mùi cứ Campuchia cứ chia tí tăng này sất nọc nông chung lúa phù mở xa nô dô bài. Hời chung nói tí bì cứ chóp nọc nông khá liên ít đại xê chia đồng nọc sài tè mà đón thá. Phiệt đã ban sân nhà nông cạnh prom riêng sân tại phía tì krong Paris. Ban thua ca sân nhà tháng, mình prao prá rư có chi viên prao prá tức đây rô bó Campuchia. Nông ca thua ở miên ca rùm lộp rư có bác bó tật đó là thập tay phía, bác bó tật đó là ai kỳ riêng, bác bó tật đó bố nạ phía, bác bó tật đó là ai kỳ riêng, ai kỳ phía chết. Này rốt đỏ tay tiệt. Nơi bê đẹp bò rà tế môn mùi bòn bàm bồn rôi cao sập mùi. Dô Campuchia cư chỉ tí tăng này ca đoàn đàm ạch thị bôn nô dô bài. Nhưng bò rà tế nâng pra pra nô dô bài không ai đâm bây ban nô dô bài. Bò rà tế na đây mình pra pra nô dô bài bần đẹp bò rà tế nụ ai rùm lộp. Này bộ rà nạp phía bồn đàn tơ cô gà cả rô bò không ai chỉ muốn đâm bay đồn đàm rư có đâm bay pra pra nơi nơi dô bài rô bò Campuchia đâm bay chùm nânh nơi nơi dô bài rô bò kê riêng riêng luôn. Nhưng bà Campuchia cư chìa tí tăng đè sật nơi nông chùm lua phù mà xa nơi dô bài môn miên cách bồn riêng xanh tệ phía tì krong Paris nâng vĩnh nâng. Có miên này thả chúng ngư nơi tròn ná, cặp chữa ban co vì trâu thất nơi tròn nâng đổi khỉa.
bởi Campuchia cứ chỉ ti tăng này cả để bỏ ra tên nút bà bà này dù bài đồng bây chung nâng ảnh bộ này dù bài riêng riêng luôn đôi chì dùn cứ chong bán này dù bài khám ái đồng bây bụng rừng nơi ổng nà dùn công mình đi rồi bọc luôn dùn công mình đi ảnh đu chân rồi bọc luôn đồng bây bà dốt bà chăng chì mùi nâng chân chân chong bán này dù bài khám ái đôi khí nìa nó không có đây mình ao dùn bán này dù bài khám ái đồng bây ao dùn riêng thông thoát hay khai tới chì sử rồi bọc chân Amrit có trong ban này dô bài khám ai rưu có pra này dô bài khám ai đầm bây cùng ai Amrit nâng bắt ảnh thị bồn này dô bài rồi bọc luôn nâu đầm bọn à si à khá nê. Đôi chứ nè, nâu bê đai miên rương ní môn mùi bọn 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 rồi cao sập mùi. Nhưng chân cao bánh chọp chùm lúa phù mà xa này dô bài có trớp đàm chánh dô Campuchia đôi khá nê. Cứ dô bồ rà nạ phiếp, dô cái ai cái phiếp rồi bọc Campuchia. Đại dục một thua ca xoắn này dạ. Cứ ôi bố rồi tế đại bàn bằng co chùm lúc phù mê xa này dục bái. Xoắn này dạ thả mình bà rưu có mình rùm lộp bằng biên nơi bố rồi nạp hiếp. Nơi ai cái riêng, nơi ai cái phiếp chết, nơi áp sức rất phiếp rồi bỏ cam vô chết. Đâm bây cùng ôi miên chùm lúc đo rọt đo tay tiệt. Cứ miên ấy thả bình chọp chùm lúc phù mê xa này dục bái. Bà bình chọp chùm lúc phù mê xa này dục bái. Bà này thả chùm lúc nông đồng bón. Có trở bàn đọc sài có trở bàn bánh chóp. Chùm lúa nơi cả đi địa đa tơ chìa chùm xong kriêm lô lơ tì bây có trở bàn với cả đọc sài. Vì bố chùm lúa phù mà xa này dô bái nâng hay vì chìa hết đại nâng rì địa đa tơ chìa xong kriêm lô lơ tì bây có vì chìa hết phù ở miên chùm lúa nơi khăn nông đầm bọn. Nhưng chân miên tài ca đá dô cam bố chìa chìa tì tăng nơi khăn nông ca bà chìa bá thá mình ôi bò tê tòng ọt nâng pra tức đầy khó mại cứ pra nơ à thập tay phía pra nơ bồ rà nạ phía pra nơ phía bản ai chung lộp bán rư có pra nơ chà xong bà bà năng sân chá chung kê sau phía bố ai năng rùm lông chung nơi khlạc khó mình trong ao sophia này gì khó đang ở đằng luôn rupe đại sophia bẩn dơn cái lẽ đại khó trong việc lẽ đại sophia bây giờ khó bằng mình không ní clear đi kể từ giây thá phía kia nền đĩa son này giá thá chia viên prapra tận đấy Campuchia kể ở ban mình giá thá prapra bồ là nạp phía bắt thập tay ai cái đấy đại đẹp chưa cần kể ở tiền à nung cứ hàng cần tùy nâng kể thay kế đầm bấy ca để prapra tận đấy Campuchia cứ thôi ba po đỏ thập tay ai cái đấy bồ nạp phía bỏ cái đấy bật chuyện nè không clear đi bớt dần bớt phần vô tu tư sau phía phần vô mấy ăn khó thể phần vô tu tư phần vô mấy ăn khó thể ca prapra tận này vô bay mai ca prapra bồ nạp phía ca prapra à chưa cần bỏ mai là à nâng ăn khó thể bữa nay không clear đi kể từ thay thái chia viên prapra tận đây Campuchia đầm bây giờ rụng lốp tứ ạ à, thập tay ai cả riêng bồ nạp hiếp đây này chứ không ai cả phim chết là bóp tế đỏ tì rọt đỏ tì mình chạy cái này đúng nè sự việc đằng lại đang tha chìa rương khó hay nói bờ nơi tế cá phía ở vậy được luôn này cho bàn bộ khí này kể từ xây thác chìa viên prapra đây Campuchia mình mến chìa viên prapra đây đây bồ nạp hiếp ạ thập tay ai cả riêng ai cả phim chết là bóp Campuchia tì không ăn là sao phía kia nia nia không cách phong biến đấy sao này ra thải chia viên prapra tận đây Campuchia đám bấy thưa ở papo đó là thập tay phía ai cái đấy bồ nạp phía mình ai rùng lô ban này đây này này loạn đỏ tì này nó cứ nô đã sợ ai này đi bỏ mà ra rồi bỏ nô đã sợ ai không pi robot so bẩn tọ cứ prá chia cam và sứt chia robot sắt rục hại chia mà nu có bàn bụng muộn robot sồn panet robot sồn cái đấy menu van ta rồi bao sao phía tu sắp rồi bao sao phía cái đấy menu chương rồi bao cổ tôi chia rồi bao cổ con tôi rồi bao cổ sạch rồi bao nữa chương rồi bao tộc so so rồi bao tiền rồi bao nữa rồi bao có ai trao rồi bao thằng này rồi bao luôn ta bên này mình tôi chia này sơn ớt trao sầm lạp menu gì con tôi này sạch ớt trao sầm lạp sạch này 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 cứ cái prao sầm lạp tài rồi bao hề ưu tiên họ phía kia này nếu sang nhà thả chia viên prao tức đây Campuchía nằm bay thưa ơi bà po đó thập tay ai cái bộ nào phía bên ai ở rung lô ban này đèn đầy rồi bao hót khi nào bao đấy đèn đầy gì rồi bao đấy
របស់របស់វាជាកយ៉ាងធ្ងន់បន្តិចប៉ុន្តែសូមបំពេញនឹងសិនបើសភាពគិតមិនទាន់ឃើញថាខុសទេបន្តការពារការនិយាយត្រូវចោះប៉ុន្តែក្នុងគ្រានេះអត់បានសរសេរថាពួកគេក្នុងនេះគេនិយាយយើងតើទឹកដីទេហាមប្រើប្រាស់ទឹកដីរបស់កម្ពុជាដើម្បីឈ្លានពានអធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យបូរណភាពនៃរដ្ឋដទៃបើពន្យល់ទូទៅ ហាមឈ្លានពានកម្ពុជាឬហាមប្រើប្រាស់កម្ពុជាពីព្រោះពាក្យថាទឹកដីសំដៅទៅលើអីពេលដែលគេនិយាយពីទឹកដីគេសំដៅទៅលើព្រំដែនទឹកព្រំដែនគោកព្រំដែនអាកាសអញ្ចឹងរឿងនេះឃ្លានេះគេទៅថាខាងដើមគេទៅថាទឹកមួយហើយឃ្លានេះគេទៅថាទឹកយួនមកប្រើប្រាស់ទឹកដីខ្មែរទៅវាយយកចាមទៅវាយយកឡាវទៅវាយយកថៃចុះយួនមិនអាចប្រើប្រាស់ទឹកដីខ្មែរទៅវាយយកបរទេសដទៃទេ ដើម្បីឈ្លានពានថាប្រយោគទឹកដីខ្មែរចិនយកទឹកដីខ្មែរដាក់មូលដ្ឋានកងទ័ពដើម្បីទៅដាក់អធិពលនយោបាយទៅឲ្យយួនអធិបតេយ្យគេរំលោភអធិបតេយ្យយួននេះរំលោភអធិបតេយ្យអាមេរិកក្នុងរំលោភអធិបតេយ្យសៀមនេះអត់អនុញ្ញាតឲ្យប្រើប្រាស់ទឹកដីរបស់ខ្លួនដើម្បីទៅដាក់អធិពលនឹងប្រទេសដទៃតែអាមេរិកក៏មិនអាចប្រើប្រាស់ទឹកដីរបស់ខ្មែរទាំងផ្លូវគោកផ្លូវទឹកនិងផ្លូវអាកាស ក្នុងការទៅវាយយួនដោយទូស្វាត់70ដែរនោះនោះគ្លីនឹងយល់ហើយណាពួកខ្ញុំអស់មកហើយទេពួកខ្ញុំទាំងពីរនេះមិនចេះខឹងគ្នាទេហើយពួកខ្ញុំទាំងពីរចូលចិត្តកែអញ្ចឹងហើយស្រូនជាពិសេសខ្ញុំមិនដែលទុកឲ្យកំហុសនេះនៅយូរទេហើយសុភាបើសុភាខឹងម្លេះពួកខ្ញុំមិនធ្វើការងារជាមួយគ្នាជាង1000ថ្ងៃហើយទេ ការកែណាជំនុំភាសាកែដោយចេតនាល្អរឿងគេយកមិនយកជារឿងរបស់គេទី1ទី2បើយល់ថាត្រូវខំប្រឹងការពារនៅរឿងត្រឹមត្រូវរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងបានខ្ញុំបញ្ជាក់ទៅសុភាថាបើគិតថាអ្វីដែលបកស្រាយខាងដើមនោះត្រូវបកស្រាយទៀតតែខ្ញុំយកឃ្លាមកបកស្រាយមិនមែនយកអារម្មណ៍មកបកស្រាយទេយកច្បាប់មកបកស្រាយមិនមែនយក មុខមាត់ហើយនឹងឋានៈទូនទីខ្ញុំចាស់ជាងសុភាខ្ញុំអាយុច្រើនជាងខ្ញុំមានបើបបសោតច្រើនជាងខ្ញុំអត់យកបបសោតច្រើនជាងរបស់ខ្ញុំយកទៅដាក់សម្ពាធថាសុភាចេះតិចជាងខ្ញុំនេះអត់ទេខ្ញុំខំប្រឹងពន្យល់ហេតុនឹងផលជំនួសភាសាអាចស្ដាប់ឃើញខ្លួនឯងហើយណោះនេះគឺជាវិធីសាស្ត្រដែលខ្ញុំអប់រំខ្លួនឯងជាមួយសុភាឲ្យជំនួសភាសាចេះដែរណាមើលរបៀបនេះខ្លួនគ្នាណាមើលរបៀបកែលម្អគ្នាណាពួកខ្ញុំធ្វើនឹងកណ
thông từ sau đây ở Sophia ắt tê giang mạch chẳng project chứ đâu bao nhiêu thằng ở kia mình rồi bao nhiêu miền bắc sao chờ nè nhạc lạc sao ai bắn đứt sao đặc luôn ai bắn đứt say kia bắt tê nó bao bắn đứt mạch buộc trong nâng chỉ nhạc co là hêm là ham nhạc điên ắt ban pu chỉ cả sẽ co chỉ cả mà co ắt giả so nâng ai cà phê chỉ ban là mạch cùng cái anh an vậy mà mạch luôn bắt tê chỉ là bao nhiêu làm thầy hả như anh đây nó cài màu nó quam quam đây mà đạp tranh vì quam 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 đây mà mua tranh vì buông mà đai màu ớt mời như anh đây cùng tha chia bắc luôn anh dương chia chậm nay là bắt đây chẳng ớt khứ nia khoan ta ca từ tua kho trời là bao dương về kho khứ nia là bao năng đá phần đai dương nơi tại miên cả ta bẹ cái tua kho trời cái nhóm tua kho trời trong pua tất đây đại sau phía cân chẳng chân đại vì ca đại chướng có ai ca phía tận đây bán chân đại vì ca nê cô thăng có ca phía tận đây bán nhẹ đại tục mê ru ghét nhẹ đại miên khâu vi đâm muốn có ai ca phía tận đây bán nhẹ đại chỉ chân chia đám phía tách có ai ca phía tận đây bán nó mới có ca phía tận đây dễ thì mùi thì vì nè anh được thắng lại trên ruộng đang đây chỉ làm hai sao cả đôi bảo miên là hai hộp tầm nhẹ mà rồi nhẹ hộp mà rồi cho ai mệt nhẹ hộp mà đong ban ta mà cho ai được cả phụ dương chẳng nè anh miên cha sam sập con đâu đi mà dục tao nhận đi sam sập chạy hết mến đi chạy mà chạy được cái này chứ đi chạy mà con non được cái này chứ luôn là dụ mà rồi sam à dụ à dụ hai sập năm à dụ mà phơi năm à dụ mà ngày bên ngoài tới xã sập mến bạn bờ kim bay xã sập hai cái đôi tu bập bù tu quả bẹ cái cái đôi và một xã sập đông cái này nơi khơi xã sập bạn ngoài tới xã sập ta mui đen chứ cùng út cái anh ăn tạc luôn ai nó không chưa mà chặt tạc đấy vừa kia mà ban chặt tạc đấy sao mấy nâng nhẹ đại sạp ở đằng khâu lọ hai không bằng sạp tiệt từ ở đằng khâu chưa đã làm
Tại bởi sạp hơi đang khô khu của ba rộng bao nhạc chạp đam đi chìm ra hai. Mình mẹ nhạc đang khô nâng bàn đi thao. Nơi ọt đang khô rồi hốt đấy ná. À lấy ọt đang khô khi ông bàn nhẹ cháy ná. Hãy ta chẳng chân xôn trôi chiên sọ phía xôn trôi ọt tiệt. Thật sạp ơi sạp vô khai thọl. Nơi tỉnh chẳng ọt áo gì. Cùng chú cùng nít sọ phía nâng xôn vô tư. Ô sọ phôn sọ phía xôn dễ trâu á. Chúng tôi bảo ơi ta biết nâng lưu sâu chanh. Bị nhẹ tặng ọt nha mà đó bộ khi ông khó chật. Bộ dương khó chật. Bộ khi ông tay đã cất thà. Xong không đã chân luôn phía xa. Vô ai cả xa tự an. Hơi vô một số tiền. Thì ông bạn sống phát mắn hay là mấy vậy. Hay mình đang được chỉ miên nhạc xua mùi tiết nhạc xua rương. Chạy thân từ nâng rương. Hay là vậy kì hào ai ở đom xăm đằng xí. Hay hào lộ hôn xay. Mấy cậu bom mà xua khí nhông. Ta xua xa phò miên nâng thêm. Ta xua xa phò miên nâng. Trong khi miên chậm này lơ xa phò miên tì. Hay là mấy bạn chuyện nhạc xa phò miên nâng. Từ hào ai ở đom xăm đằng xí. Hay hào lộ hôn xay. Ta xua nhạc xa phò miên nâng thêm. Hay bởi bong trong xua chẳng complete. Ta xua à gì dây VOA hay. Ta xua bà yuan phong. Ta xua CNN, CNC, CIA phong. Mấy có bà yuan hào tha. À kẹo mà ha xe na bà đây đại chú. Hay hào lột xoan bằng si hào á. Xua phong. Cái nhóm mình trai cho nó thế. Bố về hùa xạ mặt thả cạch. Rưu có hùa cạch tập về cạch. Rưu có hùa a à, thì phiệp là bác bộ khổng. Rương bọc cùl. Xong chưa vô ra chê khi này cho. Khổng cháu anh chẳng ná bọn chơi. Bước khổng mình chẳng cháu. Đảm bây giờ bọn thái kháu chụp xùa. Mình là bà bởi thị gian thằng này. Bởi chẳng đăng rương lục xong mà xin lục hôn xén. Rương xa bọn mình hào ẻ đom rưu cò lục rưu cò. À kẹo mày hà sẵn á. Tớ xua bộ quạt. Tại bởi xua bộ khổng. Hay đã vây bọn chế bộ khổng. Còn lòng mốc hào lục hôn xanh. Hào lục hôn xanh. Hào lục xanh. Hào lục xanh. Bộ khổng mình đây hào. À kẹo mày hà sẵn á. Và đây mình đây hào sẵn đạch. Mình đây hào ẻ đọm. Hay đây. À nâng trời bàn. Bởi xua bộ khổng. Hay đã vây bọn chế hào. À nâng bộ khổng trời bàn. Cái lúc bọn ôn trọng đằng. Hay đã vây bọn chế bộ dương. Hào lục hôn xanh. Hào lục xanh đằng xí. Hào ớt miên đạm miên nghe bị mục. Châm lời. Bố bố quát có chế chân ruông phía xa đây. Quát chế sản lãnh chết. Bố không có chế sản lãnh chết đây. Mình mến đầm nánh sản lãnh chết đi. Bọc côn lưng sản lãnh chết. Bà bọc côn lưng mình sản lãnh chết. Chúng mình hào lô kì. Ở hào lô kì hào xe ngay lâu đúng. Tỏ chúng ta không lẹ chấm lời sân bố ổ mau hài. Ở mạnh mình chúng bạn đã bỏ xa mùi. Tha hai đã vây bàn chế phía kia hạt tà lê khay. Khi nông cách phô viên xoan thì phía vì gồm rít cho hạt tà lê khá thá. Mình bà tật đầy khám á. Đàm bây chơi liên biến bà tế đà tỷ. Sẽ ai bần vô lùm ắt vụ án năng cư lợt nà. Ai cả lá mong bần vô lùm ắt toàn chọp tì. Khá lặng nà. Bố đàm bây bọ xa rai nơi cùng đất mùi chùm nuốt đại kê thang chạy. Khám á cứ miên sóng kìm xì vừa. Kê thang chăng là hột. Bần tay chẳng nó cho ní á. Bần chạy nhàng chứ bà đôi xa rát. Khao yuôn xa rát khao chân àm rí căng. Xa rát khao xìm. Nị dây rùm xa rát khao chân bò rà tế đại chơi liên biên. Rọt tha bà bò rà tế đại chơi liên biên khám ai. Xa rát ở đau nổ nổ cột. Bọ xa rai hỏi ná. Hay dương chỉ khám ai lên chạy bao kì hỏi. Bọ xa rai cách bồn biên đi hỏi ná. Chân rùm bây giờ. Ất chăng mái từng quý chê kì tì. Ất tì. Bọn cao tay xâm nua đã tạp biệt bẩn đăng đăng bọn đo tiêm tia to và đã nhạt bẩn chụp. Nụ cư chỉ rương đại dương trời thứ chia bẩn tỏa. Bạn này ở lâu nếp sai ở chế ở đăng ở dô sân. Hay bẩn tỏa một từ dương chạp bẩn đăng được chê về nhiệt ẩm phí. Hay chạp bẩn đăng bẩn đăng tàu nà kê nó. Bẩn đăng tàu gián tút bẩn đăng nhớ mách bẩn đăng tàu la cao nói chếp đăng nhớ mách bẩn đăng tàu krom bắc xa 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 xa. Bà đăng thả dương thảo đam ấy hả dương thảo đạt đây ở vía bàn bay thế ngay đầm bay hà đây nó ở kìm lọ ấy ngoa ruột đầy. Quay đồng đây thông thông nó ở mọt sleo dần. Đặng cục. Đại lưu thế. Cục. Rồi nó hả nó ngồi ra. Vô sầm ram vô đây vô sạc vô mê chảnh. Cục cứ vừa ở đây mọt. Phố dương thảo đam. Lọ bọt đại thảo đam ở ruột. Cứ đam rồi bọt chiệt. Được chứ nè. Sẽ nâng vấn dụ là hết ấy nó. Hết ấy bạn chỉ dùn xìm là Malaysia, Indonesia, Philippines, Singapore, Brunei, American, Barang, Chắc Kapu, Ong, Lê Chân, Soviet, Russia, Chopin, Australia, India, Canada, Lâm, Ong, Poland, Holland. Cho hạt thật lấy khá thá. Ất bà trật đây khám ái. Đang bay cho liên biên bởi tên ở đây nó. Chúng ta chúng tục bà phân hô ai khá khá. Sẽ đạp một trẻ. Ta dùn chân American, Soviet, xìm. Bởi tên để thu lọc một. Đã con toap chúng nuôi dư thiết đo dọc khám ái. Ta bộ kế
một chui khăm ai rư co một chuyên biển khăm ai rô chấm lại nơi khơi ná át tần ấy nâng cứ tờ rô nâng tì pì ta Amerikăng bà răng ông lê chân Soviet Rossi chô bôn ổn rin đi kàn đà chìm xe dùn xìm lại nơi bài kháng dường cho hát tần ấy khá nâng hỏi bộ kê chân này ấy nó cảnh sông kìm đồ viên khăm ai gió nâng ấy cho bộ nâng có plơm mê sông kìm đồ viên khăm ai gió mà cho hát tần ấy khá nó không ai cả ra mua để chia riêng sòng riêng đầu viên không ai được mai xóa nâng sai bỏ sai lục ật nè sau khi bắt đam phanh nhau ông pc hơi nâng ao trong khảo cho bức chân miên sếp hơi cách vùng riêng sản đẹp thì còn Paris đem miên pram phía xá không ai ông lê bà răng chân nâng rô xí để ai dô bì bức chân có bán hơi có ai print luôn anh bàn đài bộ sếp hơi ní cư miên đã chôn nâng nông website rồi bóng cá xạ bỏ chi chiên hơi bóng bôn chân rô bì xa nà để trong bàn chi sếp hơi xôm đã chọn lấy chủ sắp những đã nơi tì tăng đập bể bóng ôn cho nội bị xa đại còn miền dẹp hơ tam khẹt mới chùm nuôn nâng cao bà tê nâng sạp còn nghe xuống nâng cả tùm nẹ tùm nông tờ đôi chì kháng bố sắt miền bóng xa vết cho ruộm nâng nông cả miền dẹp hơ nâng tí nếu bóng ôn ai chỉ phía cái tiên cho mỗi bóng xa vết nâng kháng xìm riêng cùng bóng chân năng cùng bóng sư kháng tạ kèo nâng kháng nông bênh chòm chào kháng chật xì thị ân ấy chị đam hơi nâng cao bờ tây xanh tiết cứ nơi hàng Korea nơi hàng Japan nơi hàng bờ tây Thái nơi hàng Malaysia nơi hàng Brazil nơi hàng Canada được như hai bên đã bóng ổn đã lấy chụp sập zoom chụp đã tì tăng bộ quạt khơi bộ quạt tôm nẹt tôm nong tơ hay bộ chấm sườn ở bình chun ở bộ quạt đài nâng miên áo dứt cái robot sân tập hiệp tì gòng Paris đã miên bò mai nâng bò só ở vậy để bốc chôm nơi miền ấy cứ nơi soi tùm hôm s nâng tùm hôm âm bốc chôm còn nâng print tranh chập chập đấy bảo bóng bốn chân rồi xa chọn ban ở vậy để bốc chôm bom mô lại ban cướp mà rồi áo bốc chôm nâng chập đầm phơ bẩn tỏ tiền cầu bình nâng cứ miền này cái xa chụp bắp xinh xinh tiệt ai cái xa bộ bột xa để bốc chôm đo cùng đất ở bóng bốn chân rồi xa nâng ở vậy cho nên cầm sốt lại chọn chuồn nạt phong đài bọn thèm trong cái mùi tiết cứ bẻ bọn như mùi nâng xa mạch cho cặp hiếp cách bổng riêng xanh tệp hiếp tì gồng bà rì đẹp bốc nhóm gồm bông tế chập đàm chả cứ nẹ quam trô cách bổng riêng xanh tệp hiếp tì gồng bà rì nẹ quam trô nu cứ trâu tệp bấm bênh lẹ khăn tư bóng bôn á cho ruộm quam trô cách bổng riêng xanh tệp hiếp tì gồng bà rì đẹp lẹ khăn nó ruộm miên đôi chìa ที่มุ่ยเราแต่เรียนการปรุงเพียงสันแต่เพียบที่คงบริได้พวกชมกับปงปัญญุลนี่ได้จีไอกระซ่าจบสรองจังปีวับไซองกาสาประจิตจีฉบับดาวสมรองจังปีฉบับดาวหมกกบปีจังปีฉบับดาวหมกบ้ามันเรียนตีมันอ่านยากไอโจเชียเนี่ยความโตรการปรุงเรียนตีมันไม่ใช่สมัยจักรเลยนะคือเนี่ยความโตรเขาคือสมัยจักรบางท่านเนี่ยนั่งเท่าแต่โจรวมช่วยใส่ใจอะไรคือเราแต่ทั่วทุกไอมีนจุดไหนchia sa mạch chức cách phổ biến san để phê duyệt công trình tại bảo bát sơn sa mạch thị nương bánh nhà ớt miên sơn sa mạch thị bánh nhá tới không bằng riêng mình miền bắc này ta trăm che hai trăm châu miền này châu nó máu nó màu riêng nữa nè muốn che cách phổ biến còn máu miền này dương bọc vua kia riêng cho bắp chiết nương cho bắp ăn trở lại chiết mau mau ao tại miền tràn thẹn anh chẳng châu bán ơi ao tại miền bẩm non bảo bát sơn sa mạch thị bánh nhá lúc bây nhẹ chỉ chun chiết trăm chỉ chun chiết chả ai soi trường đầm pun chỉ chun chỉ đam phê tách đại miên chấm nưa propaganda chấm nưa loạn sinh kia rồi có khmer đại admin chấm nưa cái đó admin chấm nưa sasana cái đó có châu bá này bắt tay tới đập loạn bắt sờ samathi nương bài nhà mình miễn tam prayput thẹt sasana tì ưu ti họ ắt chế pramat kia ắt cho tập căn bay praha cáp sầm lạp kia ắt lui cho plan kia ắt tới rụng lốp kia tới bên đầm màu anh đang chỉ lệ khăn thôi bara thôi mình chạm bắt đầu miễn sasana bằng căn cầu đó na bữa nay phụ dương thời tập căn lệ khăn đó ngà ở suối chùa dưới bàn phu trong prasơ samathi bài nhà luôn bảy ពេលដែលពួកយើងត្រូវការក្នុងការទៀមទាតវ៉ាបដិងផ្ដាល់ទៅតុលាការអន្តរជាតិអ្នកត្រៀមខ្លួនណាស់ហើយគឺចូលរួមដើម្បីទៀមទាតវ៉ាបដិងផ្ដាល់ដើម្បីឲ្យអនុវត្តច្បាប់អន្តរជាតិនេះបើអ្នកគ្មានឆន្ទៈគ្មានជំហរក្នុងការបដិងផ្ដាល់ទៀមទាយកទឹកដីខ្មែរមកវិញទៀមទាការពារទឹកដីខ្មែរដែលកំពុងមានទៀមទាការពារអធិបតេយ្យឯករាជ្យសន្តិសុខសន្តិភាពជាតិទេមិនចូលទេមិនធ្វើជាអ្នកគ្រប់គ្រងទេព្រោះអ្នកមិនដឹងគ្រប់គ្រងរឿងអីតែវិធីសាស្ត្ររបស់យើងគឺប្តឹងដល់ទៅតុលាការអន្តរជាតិទៅក្រមរក្សាសន្តិសុខអង្គការជាតិទៅភាគីអន្តរជាតិហីណាមិនមែនអីណាទៅបាតកម្មផ្ដួលអ្នកនេះដាក់នោះអត់ទេអាហ្នឹងមិនពួកយើងធ្វើទេអត់ទេអត់យកទេជំនួសភាសាយកណាយកទៅអត់ទៅទេពួកខ្ញុំអត់ទៅទេអញ្ជើញឡាក់ប៉ណ្ណឹងចុះហើយជូនពរជំនួសភាសាសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាជំរាបលាលំអនកាយវាចាចិត្តសូមស្វាគមន៍លាសូមជំរាបលាសុខភាពល្អ